Miqyaer-or, ngaq ha nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Nawq-euq yawmuiq jeq-aq, ngaq ha maeqnan aqmyanluf cantae luf-awr, Miqyaer-or, ngaq ha-euq tiqjawq nawq-euq gaq-eu jeq javluf-eu mirnae, byanluf-eu mirnae ngaq ha yawdaef daef nya-eu ma. Maqngeur lawnmr-aq, Miqyaer-or, ngaq ha yawdaef daef garkawv maqgeur-a. Aerkhawf ni Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr bae ghawqshaq gaq naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae mae. Teumirnae nawr tiqghaq taef jaceuq-eu geur mae de. Aqmeq aqmeq. Iqnan ngaq ha nawq-anr car-awr jaceuq ma. Ngaq ha-euq nuima-anr nawr tsanr naeqlaf-awq. Ngaq ha-euq saflar nawr tsanr naeqlaf-awq. Nawq-euq maeqshi larkeuv nyani, Yeqsur tsawrmyanr gaq guiqlanq shar ma. Aqmeq. Dawqcar bymr car-awr nae Miqyaer jaceuq ma siq. Aqmeq. Miqyaer tiqghaq taef jaceuq-eu geur mae. Teumirnae nuirbof maeqshi paw jawr nae jeuqnan paw yawf aernar nawr gawq yawf yawf nya dzaeq-a lawr. Teumirnae-euq ลองดูนะคะ arciv khawf ni dzer dzaeq khawf dzer dzaeq-a nae-awr. Aqyawf nawr shirdan baqda, ngamaf yashir-a. Kakhof dzer zanr daefnya ma. Aqdaeqzir heu-aq nawq mae, le-eu maqbaw nae, nawq yawqha-anr ciqpoeq-awr car ma. Nawq-eu tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawq-eu jaceuq tsaq mae, nawq-eu tsawrmyanr aqgeu mae, nawq-eu tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawq-eu jaceuq tsaq mae, nawq-eu tsawrmyanr aqgeu mae, nawq-eu tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawq-eu jaceuq tsaq mae, nawq-eu tsawrmyanr aqgeu, nawq-eu tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawq-eu jaceuq tsaq mae, nawq-eu tsawrmyanr aqgeu mae. Ngaq nawr gaq-eu lafkhoer, taqkav jeq byov jir-awr, zanqler par-eu daefzir za ma. Lawqyawr janr gaqnya, le-eu maqbaw nae, nawq yawqha-anr ciqpoeq-awr shar ma. Nawq-eu tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawq-eu jaceuq tsaq mae, nawq-eu tsawrmyanr aqgeu mae, nawq-eu tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawq-eu jaceuq tsaq mae, nawq-eu tsawrmyanr aqgeu, nawq-eu tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawq-eu jaceuq tsaq mae, nawq-eu tsawrmyanr, nawq-eu tsawrmyanr, nawq-eu tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawq-eu jaceuq tsaq mae, nawq-eu tsawrmyanr aqgeu mae. Mqtav nawr tsaq-awr yawceuq mae, nawr huiq-eu baoq bimawr ngae, nawr taef jaceuq jeq zaqdeuq-awr, nawq tsawrmyanr gawrdui dui mae. Mqtav nawr tsaq-awr yawceuq mae, nawr huiq-eu baoq bimawr ngae, nawr taef jaceuq jeq zaqdeuq-awr, nawq tsawrmyanr gawrdui dui mae. Mqtav nawr tsaq-awr yawceuq mae, nawr huiq-eu baoq bimawr ngae, nawr taef jaceuq jeq zaqdeuq-awr, nawq tsawrmyanr shaq mae. Nawr tsawrmyanr geuf mae, geuf mae, geuf mae. Nawr tsawrmyanr geuf mae. Nawr tsawrmyanr geuf, Yeqsur. Nawr jaceuq tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geuf, nawr tsawrmyanr, nawr tsawrmyanr geuf, Yeqsur. Nawr jaceuq tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geuf, nawr tsawrmyanr Yeqsur-or, nawq-eu tsawrmyanr taef jaceuq-eu gar geur mae. Miqyaer Yeqsur Kali-or, nawq-eu tsawrmyanr taef huiq-awr manr-eu mae. Sanqpaq khoertav sanqpaq pyeuf ghaq nawr taef mae. Teumirnae Miqyaer-or, ngaq ha heugar jawr nae jaceuq luf-eu heu-aq, Miqyaer-or, ngaq ha nawr jaceuq-eu geur mirnae ngaq ha nawq-anr jaceuq-eu ma. Teumirnae Miqyaer-or, ngaq ha gar jawrluf-eu yawqghaq navluf nuima-anr nawr tsanr naeqlaf-awq. Ngaq ha nawq-anr baenae jaceuq lar nyani tsanr naeqlaf-awq. Ngaq ha-eu saflar khawfni tsanr naeqlaf-awq. Aqjeq mirnae nga nar Miqyaer-or, ngaq ha tsawrhaqzaq pyeuf-eu saqbyav maqsiq nya. Ghawqmya pov ngaq ha jaceuq mawf ngae taef jaceuq. Aerkhawfni Miqyaer-or, ngaq ha-eu nuima-anr bae yawqha-anr yawqha khaernya lar nae nawq-eu maeqshi tsanr laf nya gar keuvni nawr cawba naeqlaf siq. Miqyaer-or, teumirnae ngaq ha nymrshawq-anr ya lafkhoer khawf nawq lafkhoer par-ar nae maqsiq Miqyaer-or, ngaq ha gar jawrluf yawqha navluf nawq-eu dawq-anr bae povtser le-euq ma. Nawr aqjeq laer aernaeq mawf-eu nya laer ngaq ha ghovshaw nyani gharduq, ngaq ha nuima saflar paw-euq naqbawr myavnuiv hawr nae nuima pannaeq laf-awr nae nawq-eu dawq-anr ghovshaw nyani nawr dawq ngaeq ghae lar siq lawr. Yamaeq lar-eu Aqda saqlaq lor khoertav nawq-eu guiqlanq yawdzanr parbi keuvnaeq siq. Aqyawf ngaeq ya tmr dov yawqdawq navluf nawq-anr nae oe-eu dawq pyeuf-awr, ngaq ha yagaq-eu yawqghaq navluf daef gar smq nyani cawba naeqlaf siq. Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Lafkhawf taef-aer Miqyaer jaceuq kar-eu, aqnaq nuikaq nya mae de lawr guiqlanq huiqma. Lafkhoer Aqda saqlaq lor-anr baenae aryamq bifnaeq ma arlawr. Aqda saqlaq lor-anr bae lafkhawf taef-aer hageuf naeq kar-eu. Aqbur deuv nawr taq ir siq. Aqjeq laer kur-a laer siqnya ma. Saqlaq ma ardeuv, สัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อย Khoerjeq nuikhanr shir nya, Miqyaer zmq le laer nar, aqbur hawr-eu aqli Miqyaer zaqhuiq zaqnyir maqtser nga. Aqmeq. Aer ma, aqli-anr khawf Miqyaer zmq mae. Aerkhawf aqbur khawf Miqyaer zmq nga. Aqmeq. Nar, tsawrkhof khawvlar-euq deuq-anr taef-aer Miqyaer zmq maqngeur nga. Tsawrkhof yawnyir-anr khawf Miqyaer zmq. Aqbur deuv nawr, yawrdawq khawf nymr armyav khof yangae jawrle laer. 14 khof. 14 khof khawf ngae yaerbof dzaw le-aq, tsawrkhav deuq naeq-aer arlawq. Nar, heugar armyav khof byan nga heugar jawr. 10 khof. 10 khof. Armyav khof khawvlar laer siqlar mya. Nar, aer ma, tiqkhof sair tiqkhof Miqyaer nae tsirtsaq tsovtaq-euq teu byacaevni mawrlar. Khoerjeq tiqghaq nav Miqyaer gar mr-eu teu lawr, laqkhaq maqcaer-a, nuikhanr maqshir-a. Tsawrhaqzaq de ya mr-eu jeq jav-awr, mrmawf-eu jeq laer dajawr nyiq jawr jav. Tiqghaq navnav ya mr jeq khoer tiqpawf-iq mrmawf-eu jeq maqpyeuf-a. Ya mr jeq mr jawr mirnae, mrmawf-eu jeq maqya mrnya laer laqkhaq maqcaer-a. Nar aerkhawf ni, aqbur deuv hawngae nawr laqkhaq caer ma aqbur. Aqcawq maeqshi narhaq mirnae aer daef paq nga. Laer nawr nuima aqjox taq-awr nae mrluf le bur khoerjeq lawr, khoerjeq aqbur deuv nuinanq nuiyu anr nae yawqha gharduq laer maqshar noeq ni lawr. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aer ma. Khoerjeq online teu aqjeq aqyawf ghawqmya ghaq-anr sheuqghanr sheuqbymr luf-anr nae bimr dzawluf mae. Aerkhawf ni, nawmaf siqnya ma laq? Aqyawf ghaq mae, Hornav ghaq. Khoergar media heu, shuif heu, khoerjeq lawr, video, arbar janrdov laf aqjeq, aqyawf teu pawnae nar, yawqdzer yawq-anr nae nar ngar aqyawf aqyuif nga lawr. Aerkhawf teudzer dzaq-anr nar aqyawf ngaq-euq aqyuif mae. Aqyawf ngaq-anr khaerlar nar ครับผม laer aernaeq mae. Aqjeq mirnae aernar, teu paw lafsawq zataq-euq mirnae. Nar teumirnae, haeq nawr aqjox nuima taq-awr nae mr le bu-eu khoerjeq nawr aqjox ghaq bif mawf nya khoerjeq lawr, khoerjeq lawr. Bur pyeuf nyiq arkhof yawnyir pyeuf nar, zaqguq hae aqcawq khoerba, aqcawq mirkhanq-anr pyur pov-ir-aq bu nawr, yaerdawq khawqnymr pyur khawf bif-eu maqmyaq, aqjeq mirnae mr shaqshaq jawrle laer aer ngae aqjox-aer aerkhof naeq luf. Guiqlanq yawdzanr baqdaq barnae laer teulof-aer aer nya nga lawr kar. Ngar arkhof yawnyir ngae nae jawrle ma nar teu baqdaq barnae ghawqmya jeq-eu coer aer keuv lof-aer, ngar geufmawf jeq jav nar, nar nymr maqjav-aer geufmawf ngeur de jav ma nymr khawfni aerkhawfni, ngar yaerbof tiqdeuv javle, Maqtaeq deuvma 6 deuv-aq 33 lafkhoer-awr, Miqyaer uvlanr jeq hawr-eu aqyawf mirkhanq-anr jeqhu pov laer aer-aq. Nar teumirnae ngar aqyawf mirkhanq hawr aqyawf uvlanr jeq-anr jeqhu pov luf ma laer ngar siqduq-awr, ngar nar heugar yamr luf ngar nuikhanr shir mya. Nar aqcawq bae guiqlanq pyeuf nga laer teulof ghawqmya ghaq tov aer-eu gaqlar mya aerkhawfni, ngaq nae noeq-aq aqcawq guiqlanq pyeuf navmaqtser ngaq gharduq yawqhar yawqha guiqlanq zanr pyeuf nya lawr. Teumirnae ngar nuima taq-anr nae mr nar Miqyaer ngaq-euq daefzir gharduq arpyar muiqdzaeq-eu jeq gharduq laeqhmq taq mae laer heulof jan lafkhoer ngar heulof mrluf ma kar. Nae teumirnae-euq nuikhanr shir nya laqkhaq caer nya de khoerjeq, aqdui-euq mawrdo maqaer, aqdui-euq siqnya-eu, aqdui paeqzaq maqaer lawr, yawqha-euq zaq zaqmiq zaqyo khawfni-eu khoerjeq Miqyaer-anr lawrnaeq-eu yawf ngae maqpyeuf ya. Haeq heu tiqjeq navnav pyurshuir navmaqtser poeq-eu jeq jav nga. Pyurshuir taqpov taqgeuf maqgeuf laer aer maqngeur. Aerlawr khawf daefzir lawrnaeq-awr nae Miqyaer nae bizmq-eu heu lawr. De aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu, aqcawq hawgeuf dzawgeuf paq-aer daef-eu, arlawq teumirnae nuikhanr shir nya khoerjeq dawqcar yawshuif car nya lar ma laq. Khoerjeq garma irka mirnae tiqkawv lof tur-aer nawq-eu tsawrmyanr aqgeu-awr laer tiqkhaeq tiqpov par jaceuq ma mae arlawq. Jeq maqnga maqanr ni-eu khoerjeq heu teumanq car nya de. Irnov khoerjeq car nya ghaq ghanr hawq bidzaq taef arlawq. Teu tsaev taef-aer teu tsaev taef-aer yawqtsaev yawq khoerjeq yawqjawr yawq car nya taef arlawq arlawq. Haleluya. Nawq tsawrmyanr aqgeu, Yeqsur. Haleluya. Ngeur mae, Yeqsur-eu nawq tsawrmyanr aqgeu gar nawq-anr jaceuq-eu tsaq mae. Haleluya. Nawq tsawrmyanr aqgeu mae. Nawq tsawrmyanr aqgeu, Yeqsur. Nawq-anr jaceuq tsaq mae. Nawq-eu tsawrmyanr aqgeu mae. Nawq-eu tsawrmyanr aqgeu, Yeqsur. Nawq-anr jaceuq Yahweh Rapha pyeuf mae. Nargawr lavsav taq-euq Miqyaer. Yahweh Shalom nuisar sanqpaq Miqyaer mae. Yahweh Yireh mawf-eu jeq zanqnaeq laf-eu Miqyaer mae. Yahweh Rohi yawpoq lof-aer bosav naeqlaf-eu Miqyaer mae. Nawq-eu tsawrmyanr aqgeu mae. Aqmeq. Aqlawq khawf tiqpov taev khar lef naeq sher. Aqlawq de guiqlanq ma de. Nuirnya taef-a, nuirnya taef-a. Haleluya. Aqlawq laqkhaq caer nya Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma khoerjeq. Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae khoerjeq mirnan huq nan-aq lawr. Jawrnan dzeur-eu tiqnan nan arlawr lo yaer yaer laer-aq, บ่ายโมงครึ่ง 2 aer ma, yaer laer-or. Mirnan yaerle garguv mirnae guiqlanq shar. Mirnan maqbi yaerle naeqlaf ni yawmuiq-aer ya oekeuv nya mirnae lafkhawf taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq gar. Haleluya. De khoerjeq mirnuiv khof khof lanni nawmaf noeqtaq nya law maqsiq ปี 2 ปี 3 deuq. Oe ngae nan-aq maqbi yaerle naeqlaf-a de. Aqmeq. Tsuif nuiv khof khawf maqbi yaerle naeqlaf ni yawmuiq-aer oekeuv nya ni-euq laer guiqlanq shar-awr nae, arlawq aerkhawf oekeuv nar yaerle-awq arlawq maqngeur nar caev byov nga yawqgawr yawq. Maqsiq maqngeur nar khoerjeq lawr. Khoerngae nan par yaerle-eu lawr hawrkhawf, tiqghaq nav-anr 10 mr haw jeq pyeuf-eu nar, 10 mr haw jeq-anr nawr yaghaq ler nya nga lawr. Aqmeq. Par yaerle lawr hawrkhawf, aerkhawf maqyaerle nya ni, maqyaerle ni oekeuv nya nar beu zawr muiq nga arlawq. Khoerjeq ปี 1 deuq tiqpov tur naeqlaf sher ปี 1 deuq. Zawr myav nga. Armyav ghaq byan, armyav ghaq byan. 53 ghaq. 52 ghaq. Ok. Or, lafkhawf taev ka lef-awr nae hageuf ma ma ya lawq de. Zawr meuq nga, zawr meuq nga. Aqnuir nya taef, aqnuir nya taef, aqde nuir nya taef, hageuf ma de, hageuf ma. Maqawq ya. Heulof-aer khoerjeq lawr nuitsaev biq-awr nae oe-euq maqawq ya. Aerkhawf ni-eu Miqyaer naeq-aer jeqgaf gaf-eu jeq pyeuf mae de. Miqyaer naeq-aer jeqgaf gaf nar, Miqyaer maqbi smr naeqlaf. Aqmeq. De, khoerjeq lawr haeq heu uqshoe ngar aer lof-aer, pyurshuir navmaqtser poeq-eu jeq jav laer aernar, pyur taqpov ler, pyur biqdzae jir ler laer aer-eu maqngeur de. Khoerjeq aer maqngeur, pyur khawf yapov mae. Aerlawr hawrkhawf pyur pov taef-aer maqngeur, Miqyaer-anr khawf pov-awq. Aqmeq. Miqyaer pov-awr nae nuisar of-eu jeq, nuima zifdan ni ghae jeq, nuima tmq jawv ghae jeq zalar-awr nae, arghaq-euq daefzir khawf guiqlanq za-awr, nawq-euq zawqjir khawf guiqlanq za-awr, nawq-euq Kalizaq armur khawf Miqyaer guiqlanq bi keuvle taef-a. Aqmeq. Guiqlanq teu-aq, pyur nae zeur geuf nya maqnga. Aerkhawf nuijan nae aqdui daefzir arpoeq bif peuq-eu pawnae, aryamq bif peuq-eu pawnae, teumirnae de nawmaf khoerjeq lawr, pyur jir jir oe, aryamq smr smr oe, maqsmr ya. Miqyaer naeq-aer jeqgaf gaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Miqyaer-euq khoerjeq lawr guiqlanq taqdmq-anr, pyur taqdmq-anr, ธนาคารแห่งพระพร khoergar, khoerjeq aryamq taq-eu jeq pyeuf nga. Nawr laejae-euq kawqpyur kawqsar juni, Miqyaer-euq gharduq gar mr-aq, tiqjeq yawf ngaef maqbaw-a. Aqmeq. Jan, jan nar Miqyaer-euq guiqlanq yamawr taef-a. Tiqpov taef-aer pyuq pyaq laer keuvle-eu jeq laer jir jav. Shar-awr nae tiqpov taef-aer pyuq pyaq laer keuvle ni khawf ni-eu Miqyaer bifnya. Aerkhawf khoergar taef-aer khawf taqnoeq tmq. Tiqpov arcuiv cuiv-aer, nyiq pov arcuiv cuiv-aer Miqyaer guiqlanq-anr yamawr taef-a. Aqmeq. De teumirnae, nar lavtsoeq lar-eu jeq jav de. Mrciv-aq, maerjuir hawr-eu murjur-eu garkawv ja sawr le. Maerjuir hawr-eu murjur teu aqjox beugar nya. Tiq hmq-aq lafkhoer anr, tiq hmq-aq lafnyir jav. Aqgeu hmq lafkhoer anr, aqgeu hmq lafnyir jav-eu nya. Maerjuir aer sher. Murjur, aqgeu hmq lafkhoer jav-awr aqgeu hmq lafnyir jav-eu nya. Ja sawr ir-awr nae de, civ-awr dzaq ngae laf laer, tiq hmq-aq lafkhoer jav-awr tiq hmq-aq lafnyir jav. Aerma khoerjeq Kalizaq aqgaf geuf ma laer aerkhawf ni-eu, tiqpov taef-aer maqdeuv dzae naeqlaf. Nuikhanr teu lawr, shiqshaq nuilov teu lawr maqdeuv dzae naeqlaf. Arlawq, aerkhawf ni Miqyaer-anr ghaq-anr ghoe nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daefnya mae. Aqmeq. Ok, uqshoe ปี 1 tur-aq ปี 2 tiqpov yawf naeqlaf sher ปี 2 deuq. Awq, ปี 2 deuq narkhan khansaq yajawr-a laq? Mirnuir khof navmaqtser khanqsaer dawq dzaeqlar gharduq-a le. Ngeur mae laq? Haleluya, haleluya. ปี 2 deuq armyav ghaq byan-a? Mirnuir khof 57 ghaq, tsuif nuir khof armyav ghaq? 42 ghaq, 62 ghaq. Tsuif nuir khof par myaq jeq nya mae arlawq. Haleluya. De lafkawv taef-aer nae hageuf naeq kar-eu ปี 2 de. Sarjax zif-eu yawmuiq nga, aqnuir nya taef ปี 3 mae ปี 3. ปี 3 deuq, ปี 3 deuq myaq dzaeq nga arlawq, myaq dzaeq mae. Armyav ghaq byan ปี 3 deuq? 57 ghaq. Yawmyaq nga arlawq. Hageuf ma de khoerjeq maqawq ya. Khoerjeq lawr, aqdui paeqzaq heugar dzaw-eu aqcawq aer doer jeq deuq jawr-a jeq le. Ngar maqsiq, nawmaf miqbeu micaer jav ma laq deuq dzaw. Aerni ghaq le de, tsawqpuq lar ngae heulof noeq lar nya. Aer doer deuq maqsiq khoerjeq aqdui maqsiq nya tsawrhaq aer maqngeur lawr lawr. Ba garmanr kaq gar jawr-eu, garmanr kaq gar jawr nar maqngeur, yawkhanq yawq jawr-eu. Tiqjeq maqngeur arlawq guiqlanq huiq taef-a khoerjeq. Aqduimaf khoer heu laer maqbi aer ni maqdzeur nya ya, yawqghaq navluf yadaq mae aermawf-eu ma aer ma. Aqduimaf manr dzaeq maqdaq-eu laq? Sanqpaq Yeqsur khawf yadaq-a. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-euq zaqyo ghaq pyeuf-eu de, mqmir bae-euq ghaq pyeuf-eu, naef nga laer, naef ur nga laer iqbax bitaq. Teumirnae aqdui jir tsaqtsaq ni yadaq mae. Nar teu daq ngae ya or nya nga. Arlawq, ngaq lof-aer tsawqpuq lar tsawqpaer lar taqkawr de. Lof yagaq ngae arlawq. Nae teumirnae khoerjeq Miqyaer heugar yaerdawq khawf nymrma de, yawnya tser mr-eu maqngeur. Aqgar naqbawr Naqbawr pilef, nuima pilef nar ghaq. Khoerjeq bof nya gui nya larni jir laejae-awq laer ghaq bif ma. Arlawq, tiq khof maqghaq nyiq khof, nyiq khof smr khof nar gui nya lar-iq mae. Arlawq, gui nya lar mae. Arlawq, smr khof deuq maqgui nya-eu deuq aqlaf bafdir sher, maqbaf-eu tsaq mae. Arlawq, baf gui nya lar-eu mirnae. Khoerjeq nawr baf nar ngar aqdaq yagaq ngaq dae gar haw jawr-eu deuq, tiqjeq maqngeur-a, gui nya lar mae gui. Khoerjeq lawr, teunav nar maqgui nya nga laer gui nya larluf mae. Aqmeq. Arlawq lawr gui nya lar taef khoerjeq aermawf le. Aqdui paq yawnya khoerjeq dzaw-eu maqngeur. Sarjax zif-eu jeq dzawluf le. Aqmeq. Nar teumirnae, saqlaqma burdawr aerlar-awr nae ya oe byan mae de, maqoe byan nar khawfni-eu, khoerjeq lawr maqkhaeq nya maqdir nar, ya tiqpov nav yaga dov nar khawfni-eu, dzaw dan-eu dzaw coeq ir-eu, arlawq, ชดเชย khoer jav mae laer nar khoer-aq, aqdui paeqzaq yawnya tser mr-eu maqngeur, sarjax zif-eu gar tser mr-eu jeq pyeuf-eu mirnae, ngar khaqmae tiqbyan ni aqcawq mirkhanq-anr maeq-ir khawfni-eu aer ma. Yaerdawq khawqnymr dzaw-eu dzawzaq 100 pov ya dzaw mae aernar, 100 pov dzaw byan-eu tsawrhaq taef mae, sarjax zif-eu tsawrhaq taef mae laer aernaeq aernaeq can-ir luf le. Ngeur gar aer mae laf? Haleluya! Sarjax zif-awq, sarjax zif ma aer sher. Aqmeq. Nar teumirnae haeq pi saf-anr dzawgeuf maqawq yar. Armyav pov tsawqtoeq tsawqdav, armyav pov ghaq baq lar-awr nae, armyav pov aqjeq poeq, heupov-aq maqpar ir ma, maqpar dzaw tawq ma laer, guirdeuv armyav pov deuvlar-awr nae-euq aer ma. Maerjuir armyav pov anrlar-awr, murcur armyav pov yamawr nae-euq, pi saf-anr dzawgeuf laf-euq maqsiq. Teumirnae, Miqyaer nuikhanr shir mae de. Nawr khawf yawqhar yawqha nuikhanr shir-awq. Nawq-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq khawf nuikhanr shir mae. Tiqghaq navnav lawr nar, saqlaqma geuf-ir-eu dzaw-ir le laq, saqlaq geuf-eu dzaw-ir le laq laer aer khoerdeuq lawr nar maqghovshaw nya gar, aer ma, ya ghovshaw naeq mae. Aqyawfmaf arlawr lawr-aer Miqyaer maeqnaeq laf taef-a. Aqjox-aer aqyawf ha-anr ja shaw naeq paq nga laer. De teumirnae pi saf-anr dzawgeuf-eu deuq-anr, pi saf-anr dzawluf-eu deuq-anr khawfni-eu laqkhaq caw caer ma. Lafkhawr taev tiqpov taev naeq. ทดสอบ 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 Gaq mir-a, gaq, ok, ได้ ได้ ok. Guiqlanq gar mrzaq laer khoerjeq, mirtsaq tanqkhawr-eu arbar anr nga lawr arlawr. Heudmq de, heudmq tiqkawv lof-aer panr nae-euq dzaw ma. Nar, guiqlanq gar mrzaq aernar, aqdui yawqghaq navluf Kalizaq nar guiqlanq gar mrzaq mae laer bisiq nya mawf nya. Saqlaq taef-aer maqngeur, saqlaqma taef-aer maqngeur lawr lawr. De, ok. Guiqlanq gar mrzaq laer heudmq khoerjeq, dzawdeuv tif-anr maqngeur, khoerba dzawdeuv ghoeq-anr ya ir nga de. Dzawdeuv ghoeq-anr pansher sanqbof manr pyawq nar 41, aqcar mar jawr-eu tsawrhaq tiqpov hawnaeq de. Khoerjeq sanqbof-anr bi shuq mawf nya. Arlawq, aqgeu aqjeq garkawv aqgar anr-a laer sanqbof manr pyawq 41 de. Dzawdeuv ghoeq-anr bof tirkar-awq arlawq. Tsawrshuif pyeuflar-euq garkawv, arlawq, tsawrshuif pyeuflar-euq garkawv de, yawmuiq nga. Sanqbof pyawq 41, tsawrshuif pyeuflar-euq garkawv-anr tafler-awr nae, ok. Tsawrshuif pyeuflar-euq garkawv khoerjeq tiqpov hawnaeq laf shir arcar mar, pantsaq taq nar lafma diq nae-awq, yawnya nga laer, ok, ok. Khoerjeq teugar maqur ir minav-aer, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17, aqduimaf aer nya mae lawr arlawq. Aqbi aer nya mawf nya de maqhaw ni. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 laf dzawr dzawr dzawr-aer khawf de. Ok, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 jeq laer aer-a laer, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Ok, armar laf aqbaf dav laf, teugar sanqbof-ar arcar laf nae daeqtaeq nar daeqtaeq-awr, sanqbof nae laer, Yurdav nae-euq maqbi Bawqbyov ni lawr. Aqma laf de, aqma laf, danqlar ma laf, danqlar ma laf. Heupov mr dzawdzaw nae video tawqtaq le de. Nar, heugar haw ngae maqmawr jir lar khawf ngar video tiq mq tiq mr haw-ir nar siqlar aqgeu-aq, aqgeu-aq maqaer ngaq laer nar ngar uqler-eu nae khoerghaq-anr taef bi aer taef-a lawr. Teumirnae ngar video tawq le de. Heugar video tawqtaq nar heugar haw ngae maqmawr dan ghawq ni heugar haw-ir nar aqmawr lar. Nar aer ma, tiqghaq nav nar zawr noeqmuiq nya khoerjeq laer aer jawr ngae teu nav nar laejae gar maqdur gar nae video haw-ir nga or laejae ngaq laejae teughaq nae khoerghaq-anr noeqmuiq nya de. Aerkhawf ni-eu khoer maqlaejae ghaq-anr nawr maqpar aer keuv mawf mya. De teumirnae danqlar ma laq. Aqnyir Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 jeq laer-a laer, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, yawoer dawqtawvluf byovjir-a nar laer yadzae-aq lawr. Yawoer deuq yadzae-aq, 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 yadzae ma laq. Nuinyir nyir coer-eu, aer ma, dawqghof dov coer-eu, ghawqshar ghae coer-eu, aqcawq-anr ja bu ja doer-eu, aqcawq-anr noeq doer-eu, iqbax taq-eu, nuima maqsar-eu yawqjeq navluf taedov jir-awq. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawnya nga, yawnya nga, ngar video tawqtaq-eu nar, TikTok yurdav nae nar nar nya lar laer bi haw le arlawr. Danqlar ma laq, danqlar ma laq. Nyiq Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 aqjeq laer-a laer. Tiqpov siq, nyiq Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Aqmeq. Aernya taef arlawq. Tiqpov par aer ma. Nyiq Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 tiq nyiq smr, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Aqmeq. Dawqtawvluf aer ngae, tsawrhaq tiq ghaq jeq, tsawrhaq tiq ghaq nar aqgeu ghaq maqkaq, aqsur ghaq maqkaq, aqbur maqkaq, aqli maqkaq, aqkaq maqkaq, meuqseuq maqkaq, aer ma. Aqjeq tsawrhaq khawfni, aqjox ghae tsawrhaq khawfni-eu, Kali-euq lafkhoer jawr nar, Kali-euq lafkhoer aqjox jawr nya laf-eq. Lo lafkhoer aqjawr nya mae. Nymr lafkhoer aqjawr nya ma. Kali-euq lafkhoer aqgeu gar yajawr ya, khoerba Yeqlursaqlaeq meuq-anr ya ir-a laq? Aqjox-eu gar aer laq? Yeqsur-anr jan gar aer mae. Yeqsur-anr hageuf gar. Yeqsur-anr jan ma, Yeqsur-anr hageuf ma laer nar, aqdui aqyawf lafkhoer jawrlar-euq ma. Aqjuq tiq mawr, aqjuq tiq mawr, tsawqtsuif maqdzaq ghawqmyanrni khawvlar-awr nae, tsawqtsuif arpur pur ma-anr hawmawr ngae tiqjawr, arlor, tsawqtsuif heu pur-aq, ngaq uqmaf-anr dzaq-anr jir le heu-aq, dzaq jir ma laer maef-eu mirnae myavnuiv duir taer dzaq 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 nar, hawlaf ngae, ghaq jawr heu zanrtsuini, aqgar jawr-eu tsaq, tsawqtsuif-eu lafkhoer nar, aqjuq khoermawr, aqyawf-euq lafkhoer tsawqtsuif byan taef-aer maqngeur. Aqyawf jir tsawqtsuif lafkhoer jawrluf taq. Aqdui Yeqsur-euq lafkhoer jawr-eu aernar, Yeqsur hageuf gar aer mae. Miqyaer-euq dawq hageuf gar aer mae de. Aqdui Miqyaer-euq dawq ngaeq-aer hageuf nar ngaeq-aer, aqjuq khoermawr lof-aer Yeqsur-euq lafkhoer jawrlar, Kali-euq lafkhoer jawr. Maqngeur nar yawjeq maqjeq aer ngae, ngar ngaq-euq parjae yur-awr nae-euq ircuf-anr dawvpuf ngae, parjae ircuf-anr anr-eu laqlaq maqngeur nar, ircuf parjae-anr anr-eu laqlaq, nyiq jeq lof ngeur mae. Teumirnae, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr-eu aer ngae tiqjawr, Yeqsur aqdui-euq lafkhoer jawr ngae, aqdui aqyawf-euq lafkhoer jawrlar ghaq-euq ma. Aqmeq. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae aer-eu-aq, aqdui tsawrhaqzaq smq lawv aqtsawr nga. Mawrdo aer jeq, mawrdo arsaer 32 saer tsof-a jeq, aqjeq jeq-anr aqgar gar gui-eu nga sawr-eu nga laer khawf, aqtser mr haw-ir sheq. Nar, nuima aer sheq, saflar. Teumirnae tsawrhaqzaq heu smq lawv aqtsawr nga de. Mawrdo taef-aer maqngeur-eu nuima baw-awr, nuima taef-aer maqngeur-eu saflar. Saflar teu nga. Tiqzir taef-aer maqngeur mqmaq maqbyav yazir daef-eu arlawq. Teumirnae, haeq khoerjeq tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr ngae, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae laer aernar, mawrdo-anr teunav nav-aer aermawf-eu maqngeur. Nuima-anr navmaqtser, saflar-anr aermawf nga. Aqdui-euq saflar heu, dzeurlaf ngae yawshir, dzeurlaf ngae garmanr kaq gar jawr-eu, dzeurlaf ngae shiqbuir lanma-anr yagaq-ir-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur hageuf ghaq-eu taf nar, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cawqcawq nya lar-awr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya lar-awr nae, saflar paw daeflar-euq mirnae heu hmq nga. Mqmaq maqbyav yazir daefni heu hmq nga. Parlar jir-euq saflar heu nga. Tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq, shiqbuir lanma ya ir caeq, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu, iqbax-euq zaqkhav pyeuf caeq, Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav pyeuflar-euq. Teumirnae, tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr ngae tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae aer-eu-aq, myaqmyaq ni-aq saflar-anr aermawf-a de. Saflar heu iqbaxzaq maqpar ngeur ma. Shawrlar jir-euq mirnae tsawrshawr pyeuflar ma de. Haegar iqnan arlawq, aqduimaf siqduq-aq, nawr Yeqsur Kali hageuf ghaq-eu taf nar, nawq-euq saflar shawrlar jir-euq mirnae, aqcawq nawq-anr tsawrshawr laer yabi kur-a de. Nawr tsawrshawr pyeuflar mae. Ardeq taq daefler laf-awr, ardeq daeflar shafdawr paq ghae jeq maqngeur. Nawr nuima-anr haw-awr nae teunav nav aer-eu maqngeur. Nawr daefjeq daefkawv-anr nae teunav nav haw-awr nae aer-eu maqngeur. Aerkhawf nawq-euq saflar haw-awr nae Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae, aqmeq. Teumirnae, Kalizaq laer yaerbof lafkhoer 100 pov dzaeqni zmqtaq-eu khoer, aqdir aqmar Kalizaq laer aer-eu zmqtaq-eu-aq, Heqlaqsar dawq nae nar smq pov aerghaq zmqtaq-eu taef-a. 100 pov yawoer-anr Kalizaq laer zmqtaq-eu khoer-aq, myaqmyaq ni nar tsawrshawr laer geuf taq. Taq-iq dawq nar ธรรมิกชน laer, paqlaq dawq nar saint laer, arlawq, khoerjeq paqlaq dawq khoer taq-iq dawq nae yurdov lafgar tiq ghaq nav nar นักบุญ laer khawf kurlar nga. Teumirnae, aerma aqdui Kalizaq นักบุญ pyeuflar le de. Aerma nuima hawr daefjeq daefkawv maqngeur, saflar paw, saflar paw shawrlar jir-awr nae tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Ngaq-euq saflar aer sher. Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr, Yeqsur-euq lafkhoer jawrlar-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq ma. Ngaq-euq saflar yawshawr ma. Ngaq-euq saflar yawshawr mirnae, ngar tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Ngar Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu ma. Ngar tsawrshawr ma. Ngar Kalizaq ma. Ngar tsawrshawr ma. Aqdir ni, haer ya shafdawr-eu maqnga laq? Tov ngaeq nar nuima huiq-eu jeq pyeuf-eu maqnga laq? Maqngeur. Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae ngaeq nar, nuima huiq-eu gar dur-eu khawf, nuima huiq-eu jeq maqngeur. Ngar aernaeq nya, ngar iqbaxzaq le laer aer can Kalizaq khoer nuima huiq-aq. Nuima huiq dawq ngaeq-a teu. Aqjeq mirnae, nawr yawqhar yawqha dawqpae taq-eu beu. Yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae ngaeq nar, haeq khoer mae nuima huiq-eu jeq. Aqdui Miqyaer zaq Kalizaq aer-aq, Kali-anr dawqpae yataq. Aqmeq. Kali-anr dawqpae taq-awr nae saflar-anr dawqpae yataq. Aqjeq mirnae aernar, saflar heu-aq, zifdzaeq-eu gmqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mirnae. Teumirnae, ngar Kalizaq ma, ngar Miqyaer zaq ma laer aer ngae, hawr ngar tsawrshawr ma aer ma, ma laer aer-eu teu aqyawf tiqdawq pyeuf-a de. Dawqtsuif aqyawf tiqgar caev-a. Teumirnae, aqdui tsawrshawr nar yawshawr shawr-aer yadaef mae. Aqmeq. Miqyaer-euq zaq nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yadaef mae. Kalizaq nar, Kali-euq shaevdzeuf khoer yadaef mae, yadaef mawr mae. Aqmeq. Nar teumirnae, ngar tsawrshawr ma laer tiqpov par-aer sher. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiq ghaq nawq-anr khawf aermawf mae, ngaq-anr khawf aermawf mae. Kali-euq lafkhoer jawr nar, Yeqsur Kali-anr hageuf-awr Kali-euq lafkhoer jawrlar nar, aqjeq-aq tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Arlawq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu khoer-aq tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Nawr siqduq-eu jeq nga, nawr-aq tsawrshawr ma laer. Nawr tsawrshawr ma laer. Ngar tsawrshawr ma aer sher. Aqjeq laer. Yawqha ngaeq gar yawqha jan paq-aer arcuiv aer shir, sanqpov byanni aer ma lawr. Tiq nyiq smr. Aqmeq. Khoerjeq lafnyir paw aqsurghaq aqjeq laer haw-anr aqjeq laer aer law hawrkhawf-anr ngae, heu-aq Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae aer le. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq-anr paeq taq-awr nae aer le. Yawmuiq nga nawr tsawrshawr ma laer siqduq-a. Aerkhawf maqsiq ngar aer nae-aq, nawq-euq armar paw jawr-euq-aq maqsiq duq-eu jeq nga le. Aqyawf arcuiv aernaeq siq nawr tsawrshawr mae laer. Arcar paw jawr ghaq aqnawq-anr haw jawr-a khoer aqyawf-anr maqaer naeqlaf nga. Arcar paw jawr ghaq jeq arcuiv nae tsawrshawr mae. Aqmeq. Haleluya. Tsawrshawr pyeuflar nya laer laqkhaq caer dzaeqlar mae nymr pov-a. Teumirnae tsawrhaq tiq ghaq aqsurghaq kaq Kali-eu lafkhoer jawr nar, Yeqsur Kali-anr hageuf nar, tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae. Nar, yawoer dawqtawvluf byovjir-awr aer-eu khoer-aq, naef saqdaq naeq-aer taf-eu jeq, mirtsaq naeq-aer taf-eu jeq, shiqshaq-anr taf-eu jeq khoer arlawr lawr-aer leufdov yaf, yadov yaf ma arlawr. Khoerjeq dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae aer-eu-aq, maqsiq yawawr yawgor gor lar-awr, yawnav yawbaq baq lar mae laf-ir. Yawtsur yawdzae dzae ler ma. Teunav nav-aer mawrdo-anr aermawf-eu maqngeur-a. Khoerjeq lawr, arlawr lawr-aer Miqyaer-euq dawq siqnya lar-euq naeq-aer, muiqlar nya mae de, Miqyaer lavmuiq nya mae. Arlawr, tiq ghaq siqnya-ir ngar arlawr, daefzir parlar-euq arhu-anr nav, yawflaf ni ghae-eu aer ma. Aqyawf uqduq tsaevkanr khoer-aq, pawqtsanr naeq-aer laftsaf maqtsaf haw-euq jeq-a. Zurheu ni. Aerkhawf, Kalizaq geuflar-awr Miqyaer dawqdzaw nya laer uqduq kavjur nya lar, mrtmr nae taef can khoer uir seuf seuf nya lar, yawqha gharduq taef sharnoeq khoer aqcawq gharduq sharnoeq nya lar. Aerma khoerjeq arlawr lawr-aer nar mawrdo khawf, uqshoe ngar aerni ghaq lof dur gar nae aerni ghaq taef maqngeur de. Miqyaer naeq-aer can nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dawq dzaeqlar mae. Aqmeq. Aerma, yawzeu bawlar paq ghae jeq, jancoer ghoecoer paq ghae jeq, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq heu mae. Miqyaer-aq jancoer ghoecoer paq ghae mirnae, jancoer ghoecoer-eu ghaq-anr nyaeftaeq nar, aqdui ghae jancoer ghoecoer paq ghae-eu tsawrhaq pyeuflar. Aqmeq. De teumirnae, mawrdo khawf arlawr lawr-aer parlar taef-a. Teumirnae, aerkhawf, par dzaeqdzaeq-a saflar, saflar parlar-euq mirnae nuinoeq noeq-eu nuisawr sawr-eu khawf parlar. Nar arlawr lawr-aer nar daefjeq daefkhawf khawf parlar. Dzaqnyawq dawrnyawq haw-eu, arlawr aqdir Yeqsur naeq-aer can nar, yarkhawf dawr-eu maqtsaq nga, dawr-eu gardanr maqtsoeq nga, aqcawq saeq tiftif nga laer noeqmawr ngae, aqcawq katir-eu mirnae maqngeur de. Miqyaer aqyawf-anr maeq-eu mirnae aqyawf yawf dar mae. Yapir khawf dar mae. Yabar khawf dar mae. Maqshawr-eu jeq, maqmuiq-eu jeq, yawcaf yawnuiv khoer-anr ghaqler mae. Aqmeq. De teumirnae maqsiq aqgeu jeq la, nawq-eu daefzir aqcawq sanqtif tif paq-aer, hawgeuf dzawgeuf paq-aer maqghae-eu teu, hae, Miqyaer-euq dawq heu-anr dzaw-eu heu khaqpuiq khaqlaer laeflar nya arlawr. Miqyaer-euq dawq-aq ircuf-anr dur-a. Teumirnae aqyawf pov aqyawf oe ngae, saqlaq tiq ghaq sar tiq ghaq lavdav lavdav-aer ircuf poeqlar mae lawr lawq. Miqyaer-euq dawq heu ircuf-a de aqdui-anr tsiqshawr-eu laer maqngeur nar lo tsiqduq ir ngae beu, ircuf nae poeqshawr nar shanrbyaq oe mae lawr lawq. Shanrbyaq oe-awr nae ircuf nae par poeqshawr par jeq jur naeqlaf mae lawr lawq. Teumirnae aqyawf pov aqyawf de nar ghofler-awr nae maq lavjawf laer noeq khawf, maqjawf-ir ni ghaenya mir-a. Jawf-ir mir-a. Lavyaef lavyaef-aer lavjawf-eu nmr maqngeur dur le arlawq. Lavyaef lavyaef-aer taq lavjawf aerkhawf maqyaef maqyaef-aer yawdaef daef-eu mirnae-euq aer ma. Nuinoeq khoer anrlar naqbawr gaqlar-eu jeq, myavnuiv-anr mawrlar-eu jeq, khoer de teumirnae aerkhawf ni arlawr lawr-aer guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu naeq-aer, maerjuir juir-eu juir teu, Miqyaer dawq nae yaeq dzae-awr, yaeq dzae-awr, murjur jur-eu jeq, aqdui-anr teunav nav maqdeuq larni maqtaf larni-euq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer aqdui yawdaef daef nya mae. Aqmeq. De, teumirnae khoernar tsawrhaq yawshuif pyeuflar. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 tiqkawv lawr tiqpawf par-aer ma. Tiq nyiq smr, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Arlawq, saflar paw saflar yawshuif pyeuflar jir ma. Aqmeq. Nuinoeq nuima khoer naef saqdaq beuv-anr laf nya siq. Myavnuiv mawrlar-eu jeq aqcawq daefgar haw, aerma, shiqshaq jir nuilov khoer anrlar nya siq. Haeq teudeuq-anr arlawr lawr-aer ghaqler-awr nae daefjeq daefkawv khawfni-eu, aerma, arlawr lawr-aer artiv gorlar ma. Miqyaer-euq dawq maeqtaq-euq lof-aer, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer. Aqmeq. Ok, haeqgar teumirnae pantaq mae arlawq. Haeqgar khoerjeq bi pan dzaw mawf nya. Khoerjeq sanqbof-anr bi shuq mawf nya. Khoerjeq irkanr baftaq-awr nae-euq sanqbof-anr uqduq tanqler navmaqtser-a, aqgeu gar jav la laer-eu pan pan-aer gui nya larni lawr de. Ok, tsawrshuif pyeuflar-euq laer aer sher. Tsawrshuif pyeuflar-eu aernar, Kalizaq geuflar daefpov daefpar Yeqsur Kali hageuf-eu gar aerma arlawq. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu gar aerma arlawq. Ok, haeqgar hawmawr maqlaq, hawmawr nar tiqkawv lof-aer gui ghae ma de. Hawmawr nar tiqkawv lof-aer gui ghae ma. Daefzir yawoer hawr-eu daefzir yawshuif aqjeq laer, daefzir yawoer hawr-eu daefzir yawshuif gui ghae ma. Yaerbof tiq nyiq smr, yaerbof-euq lafkhoer, Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq maeqhu aqjeq pyeuf yaf-awr, maeqnan Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq nar, yawqjeq yawq-aer pyeuflar-euq garkawv ghawqmyani boftaq-euq mae. Haeq ngar khoerjeq maeqhu paw maqir minav-aer, yawkawr kawr-aer gu khar lef de. Ngaq-anr teugar nawr jawrgar jawr nae lafbaqdir nae gu khar lef nar ghaq, nawr Kalizaq geuflar nar, nawq-eu daefzir aqjeq tiqjeq muiqlar laq? Aqjeq parlar-euq laer byacaevni mawrlar laq? Aerma yawqhar yawqha siqlar aqcawq mawrler-eu paq ghae jeq tiqghaq nav jav ma laq? Tiqghaq tiqjeq maqpar lar nmr maqngeur dur-a lawq. Nargawr taqler-euq laq? Uqduq nar nar ghae, haleluya, lafkhawf taef-aer Miqyaer jaceuq ma. Jeq jeq maqnga beu khoer, aqli khoerjeq heu pov aqgur nae bi gur ma. Yawqghaq yawq lawr, hae heu Miqyaer-euq baoq arlawq. Teumirnae, Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, Yahweh Rapha nargawr lavtaq-euq Miqyaer laer de. Teumirnae uqshoe car khoer bymr bi car nya mawf nya. Khoerjeq dawqtawvluf maqcar nya khawf carpov teugar arlawq. Yawqghaq yawq lawr, nawr Kalizaq geuflar naeq-aer aqjeq, Miqyaer-euq baoq aqjeq yamawr le, nawq-eu daefzir aqjox parlar laq? Gurkhar lef-a. Haleluya. Aermawf-aq khoer Kalizaq maqgeuflar ngae khoer-aq nuima huiq le laq? Haleluya, haleluya, lafkhawf taef khar lef ma de. Ngeur lawnmr aryaq aqbif-awr nae bi ja mawf mir-a. Aerkhawf yawkawr kawr ya ir gharduq dae haeq heu mae de. Zawr muiq mir-a. Aqdir Kalizaq geuflar-eu nar mawrmaq dzaeqdzaeq lar-eu aqjeq la laer nar ngeur mae. Nuinanq nuiyu anrlar gar yamawr-a. Nuinanq nuiyu anr haeq heu mae. Kalizaq-eu toeqdzaeq gordzaeq dzaeq-eu shaevdzeuf aqjeq la aernar, nuinanq nuiyu anr-eu teu mae. Aqmeq. Nuinanq nuiyu-aq aer sher. Kalizaq-eu poeqdzaeq dzaeq-eu gordzaeq dzaeq-eu shaevdzeuf mae. Dae aqyuif nyir khoerjeq heu hmq mae de. Aqdui Kalizaq Kali lof-aer durle laer aernar, nuinanq nuiyu anrlar-eu guiqlanq huiqma. Yawnymr nymr-aer nuinanq nuiyu anrlar-awr nae-eu ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar-euq teu byacaevni mawrlar-eu Miqyaer nae lavpar mya laer byacaevni mawrlar-eu yawqghaq yawq lawr. Kalizaq geuflar-eu naeq-aer parlar-euq aqjeq le laer tsaqtsov nya-eu. Haleluya, haleluya. Jawrsar dov paw arlawr, jawrsar dov paw aer ma laf, dov paw. Hawjeq lawr, ngar Kali maqgeuf khoer lawr. Ngaqma-anr bae aernaeq le Kalizaq geuf ma laer ardui arpaer teu paeq arjeq dzeur nga laer lawr. Nar nar gawr nga laer aqjeq awq lawr shir-awq maqtaq ler nga laer lawr. Ngaqma maqha geuf naeqlaf. Maqha geuf laef nar nae kuirshir lafshir shir nae ngaqma naeq-aer maqjawr ni mr daqdaq paw paw-awq laer aer nga lawr. Hawr le le ngar pavjir-anr nar ngaqma-euq tsawrmawq saqlaq-eu aqbawr yaer ngar nar heu ngae paw tsaq mae aer laf. Paw tiv paw le nar garma smq nan nar yuf-eu nae Kalizaq geuf nya-aer saqbae saqbae nymr-aq. Nar ngaqma paeq ngar nar ja bur ja doer maqngeur tanqpov tov jawr luf-a nar nymr keuvni. Kalizaq maqgeuf baqda naeq khawf. Nar teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq le. Nar teumirnae tsawrmawq mawq-aer jawr Miqyaer gar aqjox mr aqjox-aer heu ghaq shawr caer-eu heu noeqpoeq noeqlawq mir ma lawr. Aqmeq, aqmeq. Ardov Pawrlaq khawf taev khar le naeq sher. Tarkar pluf-anr nae jawr nae de iqnan saqlaq maqjawr-eu khawfni-euq haeqgar dzawle-eu deuq-anr ghaq bif bif-aer aqyawf ghaq laejae duidui-a. Byacaevni mawrlar mir-a, naef-anr ghaqler ngaq laer byacaevni mawrlar nga arlawq. Nar laqkhaq caer-eu nuinanq nuiyu anr-eu aqyawf-euq daefzir lawrnaeq peuq-eu de tsawrkhof khawvlar ngaq laer-aq, dzaqmaeq davmaeq maeq-eu aerma, saqlaq ghawqmya ghaq navmaqtser aqyawf gar mrluf-aq arlawq. Byacaevni aerma Miqyaer-anr siqnya lar-euq naeq-aer Miqyaer nae lavmuiq lavpar naeq-eu laer byacaevni mawrlar mae arlawq. De teumirnae guiqlanq ma dov paw narkhan paw, tur nae tiqpov nar. Ngaq gharduq nar, Yeqsur Kali maqsiq nya ngae nar, yaqhaq miqha dawqcar car car can-eu naqba tiq, nar naqba nyiq nar, aqcawq-anr iqbax taqcoer-eu, aqcawq-anr maqgaq maqghoer nya. Nar teumirnae, Yeqsur Kali lafkhoer ghoflar taef-aer, aqcawq yaqha miqha dawqcar car gar ngar maqgaq nan-a. Nar, ngaq-euq yawqjir keuvni gaqnya lar-awr, aqcawq-anr iqbax pyaeqnya jeq javlar-euq ma lor ngaq lafkhoer bae. Haleluya! Lafkhawf taev khar le naeq caer kar-euq arlawq. Khoerjeq yawqghaq navluf sarkir jav mae de. Sarkir, nawq-euq sarkir teu lavduq-awq. Aerma, sarkir kamq aer nga laer-aq, de, tiqnav tir arlawq. Arlawq, Kalizaq geuflar nae aqjeq aqjox muiq-eu nya laer nar, 3 nav tir khawf, 5 nav tir khawf, 1 tsawrmawr khawfni-eu, aerma Miqyaer-euq dawqdawv-anr dawv-anr aqjox muiqlar parlar laer arnavni muiq nya aqyawf-eu daefzir dzeurlaf ngae-aq, zaqkhaq miqkhaq aqbur aqli garkawv-anr tafler-awr nae, narhawr-eu aqcawq-anr iqbax taq-eu nuima khoer anr-eu khawfni-eu, Yeqsur Kali-anr hageuf nya laer, aerma teu, aerma shiqshaq nuikhanr teu-aq yawjawf nga, luvtanq-aq yawbuf-anr yawjawf laer sawr mae laq? Luvtanq aer laer luvtanq, yawbuf-anr yawjawf laer sawr mae-aq? Yawjawf laer maqsawr, yawkuir nya laer sawr-a. Aerkhawf aqduimaf luvtanq maqpar ngeur ma, aqjuq maqpar ngeur ma, arluv pyeuflar le. Aqmeq. Teumirnae arluv hawr-eu aqjuq-aq, beugar de, arluv teu-aq, aqdanr tsof-eu aqjuq taef maqngeur-a. Arluv teu-aq aer sher, aqdanr tsof-eu aqjuq taef maqngeur-a. Shaevdzeuf parlar-euq mae. Euma lafkhoer paw-euq de, irnov arlawr lawr ur-ir ma. Teumirnae hae, Kalizaq ghawqmya ghaq aqjuq aqdanr dawv tsof-eu lof-aer dur-eu taef-a. Kalizaq laer tsawrmyanr dawv-awr nae aqdanr dawv tsof-eu gar dur-eu taef-a. Aerlawr khawf daefjeq daefkawv-aq, aqjuq lof-aer, luvtanq lof-aer yawdaef daefluf-aq. Nar teumirnae, de, dzaq gar nae, dawr gar nae, ngaeq gar nae, tmr gar nae-euq, aerma hae heu iqnan murjur jur-eu jeq zawr myaqlar luf nga lawr. Aqbur aqli garkawv-anr tafler nae mar ngar dzaeq. Jirbaq dawr-awq, marnyir sheuq-awq, marnyir sheuq-eu nya-eu tsawrhaq yawnya laer sawr, marnyir geuf-ir nya-eu tsawrhaq yawnya laer sawr. Miqyaer nae oe-euq nuinoeq mae-aq lor. Teu-aq shiqbuir lanma nae lar-euq nuinoeq-aq, naef sanqpaq-anr nae lar-euq nuinoeq. Teumirnae aqdui mirkaqlo tsov ya tsov nya de, aqgeujeq Miqyaer dawq-anr tsaq, aqgeujeq Miqyaer-anr maqtsaq-eu jeq pyeuf-a laer. Teumirnae hae, heu Miqyaer maeqnaeq laf mae. Aqdir aqmar Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrlar nar, tserpav bi pav nya lar mae. Aqmeq. Yawqghaq yawq tiq ghaq navpar jawr ma laq? Yabae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. Ngaq daefzir nmr ngar nmr Kalizaq ma maqdaef le minav nae aerkhawfni, Kalizaq pyeuf khawf Sanqpaq Yeqsur-anr ngar maqhageuf ni, ngaq nuinoeq nuilov daef ngae tiqjawr ngar nar, ngaq nuinoeq nar aqcawq-anr myawqdzaq, aqcawq-anr aqjox janr nae yashuir dzaq nga laer taef-aer ngaq nuima lafkhoer tiqbyan jav mir-a. Teumirnae ngaq naeq-aer cawqcawq mawf khawf maqjawr-a nar, aqcawq ngaq nae har siqnya tiq ghaq, ngaqma ngaqda har siqnya gar keuv, ngaq yuif nyir har siqnya gar keuv, jirjov sarpar sarpar-eu lof daef daef-aer jawr maqaer-awq ni, Miqyaer siqnya lar-euq tiqnan-anr nae ngaq-euq aqlaf nar, dzeurlar ngae aqcawq-anr hawqshar shar aqlaf heu aqcawq-anr bifnaeq nya aqlaf pyeuflar mae. Teumirnae dzeurlar ngae aqcawq ngaq-anr yaqhaer yamawf mae, ngar aqcawq-anr aer doer ja doer mir-a. Aerkhawf nymr-ar har mawrle yawqghaq navluf ngaq-anr guiqlanq huiqma de laer mae. Aqjeq mirnae nar ngar aqyawfmaf-anr Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqda mirnae, tiqpaw dzer ja nae aqyawfmaf-anr cawba naeq nya, aqyawfmaf-anr cawdaeq cawtuv naeq nya baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer yawshuif hae pyeuflar mir-a laer aermawf jeq pyeuf ma. Teumirnae ngaq daefzir lawnmr hae guiqlanq zanr ma-aer huiq mir-a. Aqmeq. Lafkhawf taef khar lef naeq ma arlawq. Dzeurlaf ngae-a Yeqsur maqsiq nya ngae-aq guirlanq-eu tsawrhaq nya arlawq. Aerkhawf Yeqsur Kali-anr tanqpuq-awr nae guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mir-a. Aqmeq. De teumirnae yapar lar mae, maqpar lar maqghae nya. Aqjeq mirnae nar, Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 jeq laer aer-a laer, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Aqmeq. Haeqgar lafov paw gui ghae ma arlawq de. Daefzir yawoer hawr-eu daefzir yawshuif guiqlanq huiqma sarkir kamq naeqlaf-eu zawr muiq mya de. Irnov aryamq bif ma de, heulof gurdav naeqlaf de. Khoerjeq tiqghaq taef-aer aryamq myanrni yur-eu maqjav law hawrkhawf ni-eu, yawqghaq navluf aryamq pannaeq-awr nae khoerjeq bi ngaeq-eu aryamq bijav mawf nya arlawq. Oke, tiq tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Dzeurlaf ngae-aq, yawshir khawf nymq-mr-aq yawdaef mae. Arhu-aq, byov-ir-euq khawf nymq-mr-aq povmawr-euq mae. Ngaq-euq zaqyo heughaq shir-euq khawf ghofdaef lar-awr, byov-ir-euq khawf mawrkhof-eu ma. Heu-aq, aqli tiq ghaq caev byov-awr nae ghoflar-eu gar aqda ghaq nae aer-euq jeq pyeuf mae arlawq de. Teumirnae iqnan byov-ir-euq zaqmiq zaqyo ghawqmyani jawrluf gar guiqlanq shar-awq. Aqyawf-euq tsawrmyanr kur-awq. Miqyaer jawr paw ghoflar-awq laer. Maqsiq tiqghaq navnav yawqha zaq Miqyaer naeq-aer maqcawq luf, Miqyaer-euq garma-anr maqcan luf-eu mirnae, nuima nar-eu ghawqmya ghaq jawr-a arlawq. Ngar jir narhaq-awq ma. Ngaqli ardov ghaq ngaq-anr maqngaeq cawq ni nyiq khof arlawq. Ghawq-awr nae ngaq-anr iqbax taqtaq-aer, aerkhawf siqlar ngae-aq, aer ma, arsaq saqlar ngae aqyawf iqbax sharpyaeq-awr nae-euq, aqyawf-euq yawlaeq baqdanae-euq nae-euq, nar nymq-mr arlawr lawr-aer ghof khof larluf ma. Aqyawf-eu arlawq. Teumirnae aqlizaq ma nganyaf guiqlanq shar-eu lafkhoer kur le. Naef saqdaq nae maqbi bafdzaq laer. Aqmeq. Teumirnae jeqmuiq-or, ghoflar, Yeqsur tsawrmyanr uqmov ghoflar laer ya ghoflar mae. Ghoflar taef-a. Nar teumirnae nawq-euq zaqmiq, nawq-euq zaqyo khawf ghoflar taef-a. Aqmeq. Haeqnymr aqbur-or, aer sher. Ghoflar-awq. Aqda Miqyaer jawrgar ghoflar-awq. Aqli-or, ghoflar-awq. Miqyaer jawrgar ghoflar-awq. Daefjan-eu lafkhoer tsawrmyanr aerdov aerdov-aer kurkhof-awq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov ya ghoflar mae. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, Aqda Miqyaer dawqluf mae. Dawqluf-awr nae Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 lafkhoer de, Aqda Miqyaer-euq pyeufghae aer sher. Aqda Miqyaer-euq mrghae, aqyawf aqjeq pyeuf-awr aqjeq nuima aqjox-aer taq-awr nae aqjeq mr nga aernar, ngaq jeq aertaq. Aqyawf aqli ghoflar ngae tiqjawr, ardanqbae dawq aertaq, hawmawr laer, hawmawr aer sher. Nyiq dawq tiqdawq ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, smr dawq tiqdawq caevghae-awr, oeq dawq tiqdawq-aq byarcuf-awr, ngaq dawq tiqdawq-aq maeqsaw saw-euq mae. Haeq heu Aqda Miqyaer-euq nuima mae de. Aqyawf hawmawr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, aqyawf caevghae lef-awr, haeq bi caevghae lef nga. Sanqpaq Yeqsur iqbaxzaq jawrgar bi caevghae lef nga. Ngeur lawnmr-aq tsawrmawq mawq-ir-euq tsawrkhof khawvlar-eu caev-aq maqhaw muiq-eu beu arlawq. Aqcawq uir-eu beu. Aerkhawf aqcawq uir gar maqguv ni, aqcawq aqjox haw gar khawf maqshaf dawr ni, aer ma, daq yaga gar maqshaf dawr ni, aqdui gharduq shirdan le mae. Aqdui jawrgar caevghae lef-awr nae, nar, aqdui-anr byarcuf le mae de. Aqdui-anr gaq ma laer aernaeq le-awr nae, aqdui-anr maeqsaw saw luf-eu mae. Aqdui-anr maeqsaw saw luf-eu aer-aq, Miqyaer-euq dawq ngaeqnaeq laf gar aer-a de. Gaq ma bur-or, gaq ma li-or, ngaq-euq zaq-or, ngar gaq ma. Nawr-aq ngar zawr gaq-awr, ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma laer aernaeq laf-eu dawq khoer, aqdui-anr maeqsaw saw naeqlaf-eu dawq pyeuf-eu mae. Aqdui-anr khoeqsaq naeqlaf-eu, ngar teu hmq taef narhaq khoeq le. Ngaq-anr aernaeq laf nya. Ngar narhaq ngae, ngar yagaq ngae, ngar ghaq yur le, ngar ghaq anrlar nya. Nawr jir narhaq-awr nae ghaq yur-awq, ghaq za-awq. Miqyaer nawq-anr aernaeq luf mae de. Ngaq-euq zaq-or, nawr-aq ngar zawr gaq-awr, ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma. Nawq-anr gaqlar mya laq? Aqda Miqyaer nawq-anr aernaeq laf luf-eu, Yawshawr Saflar nawq-anr aernaeq laf luf-eu, ngaq-euq zaq-or, nawr-aq ngar zawr gaq-awr, ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma laer aqdui-anr aernaeq laf-euq mae. Nar, aqdui-euq zaq-anr khawf aernaeq luf-eu mae. Teumirnae guiqlanq shar caw arlawq. Oke, nyiq-anr tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Dzeurlaf ngae, iqbax-euq lafkhoer shir-euq khawf, nymq-mr Miqyaer-euq lafkhoer daefluf-eu mae. Nawmaf khawf iqbax-anr nae shirdzeur-awr, Yeqsur Kali-euq baqdanae Miqyaer-euq gharduq daefluf-eu tsawrhaq ma laer yawqhar yawqha sawr-awq. Khoerjeq tiqdawq narhaq mawfnya heugar jawr-eu, bartirsaq hageuf dzeur-euq deuq aqlaf baqdir sher, bartirsaq hageuf dzeur-eu deuq, zawr muiq nga, zawr muiq nga. Myaqmyaqni beu bartirsaq hageuf dzeur-eu baq nga, baqkar nya taef-a de. Haeq heu bartirsaq hageuf dzeur-eu aqjeq laer aermawf lar nar, Yeqsur shir-eu lof-aer mirtsaq-anr taf-eu jeq, mirtsaq-euq nuinoeq nuikhanr-aq, maqtsaq maqdawr-eu maqmuiq maqshawr-eu mirtsaq-anr taf-eu jeq aernar, Miqyaer-euq dawq-anr maqtaf-eu jeq aermawf le de. Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq maqtsanr ler-eu jeq-anr shir-eu ma, ghawq tsaev tsaev ma laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Mirtsaq-anr taf-eu jeq shir-awr, shiqshaq nuikhanr khawf shir-awr, naef saqdaq-anr taf-eu jeq lawr-eu shaer-eu jeq-anr khawf shir ma, ghawq tsaev tsaev ma laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Yeqsur nae shir-awr bi bafpanq-awr nae nymq-mr daefluf-eu khoer-aq, Yeqsur ghofdaef lar-euq lof-aer Yeqsur naeq-aer daeflar-awr nae Miqyaer-euq paw daeflar-euq ma. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq-eu lof-aer yawdaef daeflar-euq ma laer aermawf-eu jeq pyeuf mae de. Teumirnae, hae iqnan aqcawq hawgeuf dzawgeuf paq-aer yawmuiq jeq yamr mae. Sanqtiq tif-eu jeq maqya mr-a. Yawmuiq jeq mr-eu khoer kakhof-eu jeq zani mr-eu laq? Aqjeq mirnae mr-eu maqngeur nar, kakhof-eu jeq za dzeur-euq mirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq heulof ghae nga laer hawgeuf dzawgeuf duq pyeufni, aqdui bartirsaq hageuf-eu khoer-aq, Yeqsur naeq-aer shir-awr, Yeqsur naeq-aer bi bafpanq-awr, Yeqsur naeq-aer ghofdaef lar-awr nae, Yeqsur aqdui lafkhoer daefluf-awr, Yeqsur daefmaeq daefmawr luf-eu jeq pyeuf ma. Aqdui yaerbof lafkhoer aqdui Kalizaq-aq, Kali-euq mawrdo laer kur-a lawq. Kali-euq ghawrmawr, Kali-euq mawrdo, Kali-euq mawrdo aer sher. Teumirnae aqdui Kali-euq mawrdo pyeuf-eu mirnae, Kali-euq mawrdo jawflaf ni maqya ghae-a. Arlawq, yawshawr shawr-aer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yadaef-eu mae arlawq. Nar maqsiq khoerjeq uqshoe ya aer-eu nar, bartirsaq maqya hageuf-eu deuq aqjawr le siq laf, armyav ghaq jawr le. Taqshaq dawr de, maqaer maqaer maqdaeq-eu guiqlanq maqde. Khoerjeq danlar-eu baw taef-aq yawmuiq mae, yawmuiq mae khoerjeq. Bartirsaq hageuf-eu teu-aq, sarkir kamq jeq pyeuf nga. Dawqtsaf dawqdzawr mr-eu jeq Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur-eu nar, ngar maqshaf dawrni maqguv ni maqshir tiqzir Yeqsur-euq maeqnan cantae ma laer. Zaqlanr laer aernar dawqtsuif smr jeq jav. Cantae-eu, dzawgeuf-eu hawr-eu danzar geuf-eu. Yeqsur-euq zaqlanr laer aernar haeq heu, aqdui Yeqsur-anr cantae ma, maqshir tiqzir cantae ma, Yeqsur-anr dzawgeuf ma, nar Yeqsur-euq danzar geuf-ir ma. Zaqlanr laer aernar aqjeq jeq laer aermawf-a laer. Yeqsur cantae-eu, Yeqsur-anr dzawgeuf-eu, Yeqsur-euq danzar geuf-eu, เป็นผู้ตาม เป็นผู้เรียน เป็นผู้แทนของพระเยซูคริสต์ arlawq, heu smr jeq de. Teumirnae nan nae aqdui aqgar jawr aqjeq mr lawr khawf ya tser mr mae. Ngar aqdir Yeqsur-euq zaqlanr geufluf ma laq? Yeqsur-anr cantae luf ma laq? Yeqsur lawnmr-aq, aqjox-aer mr-eu jeq la? Aqjox ngaeq-eu jeq la? Aqjox janr-eu jeq la? Yeqsur dawq aqjox maeqtaq la? Yeqsur aqjox aer-eu nya? Miqyaer-euq dawq aqjox aertaq la? Hawr-eu Yeqsur-euq danzar dan-awr nae laqkhaq caer guiqlanq dawq yamaeq naeq, sarkir yakamq mae arlawq, Yeqsur aqjox muiq nga laer. Haeqgar smr-anr tiqkawv lof gui ma, smr-anr de, tiq nyiq smr. Dzeurlaf ngae-aq, yawzanr pyeuf-eu khawf, nymq-mr-eu yawshaef pyeuf-eu mae. Dzeurlaf ngae, nawmaf yawzanr pyeuf-eu khawf, nymq-mr-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer yawshaef pyeuflar-euq mae. Khoermirnae, yawshaef-euq zaq lof-aer daef-awq. Maqsiq heugar jawr-eu maqsiq dzeurlaf ngae, paiq diq-awr nae Kalizaq geuflar nae-eu paiq maqpar diq-eu tiqghaq navnav jawr ma laq? Aqjox laf, aqjox laf, nawr aqcuiv aernaeq laf jeq. Maqbaf nae, Khoerngae nar, urjeq lawr, ngar Miqyaer maqjanr ngae nar, urjeq jirbaq dawr laer paq daqdaq tov canr le. Ngar gar yaerdawq kawq nymr oe nar, paq khawf maqpar daq, jirbaq khawf maqpar dawr ma. Haleluya. Yawqha yawfjir lafkhoer awqsaq gaq khawf siqnya lar. Nar khoerngae nar yawqha yawfjir-awq nae awqsaq gaq maqsiqnya ni-eu tov-eu yawqha taef tov bijawr le. Nar nymq-mr ghawqshaq gaq siqnya lar-euq laer aqjeq parlar le aqjeq janrlar-iq. Nymr nar yawqjeq navni aqyawf nae ha aer-eu gar mrcaw taef ma. Yawmuiq mya lafghawq taef khar le naeq jer. Arlawq, haleluya. Aqdui arma dzeurlaf ngae-aq, daefjawf daefcawv yawzanr-eu zaq maqdir mya arlawq. Nar nymq-mr-aq, yawshaef-eu zaq pyeuflar mya. Teumirnae yawnya mya de khoerjeq miqzaq-anr guv nar maqgar mae. Arlawq khoerjeq, khoerjeq tiqpur le-awr nae-euq, arlawq navpeu lar-awr nae bi yawf nga jeq. Nawmaf pu beu, pu lan siq, khaqdzer zaqdeuq miqzaq-anr guv-a jer lawr laer aer nae, yagaq le laer, miqzaq-anr guv deuq paw yawf le sher, miqzaq-anr maqguv deuq paw yawf laer aer nae, or miqzaq-anr guv deuq taef yawf caev taq nga jeq. Or maqgar nga teumirnae mrdzaq khawf dawr teumirnae daefmuiq daefdzaq nga laer nar, miqzaq-anr maqguv paw tiq ghaq taef-aer yawf taq-awr jawr nga jeq. Miqzaq-anr maqguv paw tiq ghaq taef-aer yawf taq-awr jawr gar, nawr miqzaq-anr maqguv le laq laer aernaeq nya laer, maqsiq maqsiq ngaq miqzaq heugar yawf-ir aer mirnae yawf-euq ma lawr laer. Khoer maqguv nya laf khoer. Yawmuiq mae. Ngar saqlaq deuq-anr ghaq bif le, yawqha miqzaq-anr maqguv-anr maqya ghae-a laer. Yawqha miqzaq-anr guv nar maqgar mae. De khoerjeq aer ma, Miqyaer-anr nae teq le nar miqzaq, miqmiq lar anr mya arlawq, Miqyaer miqzaq. Teumirnae yawmuiq mya, daefpov daefpar maqngeur nar, Miqyaer maqsiq nya deuq-aq, cavbawq smqkanr tsof-eu khaqdzerzaq le laer mrdui-aq mr ghanr arlawq. Khoer yawmuiq maqngeur-a siq khoer. Teumirnae, de khoerjeq hae lawr. Tiq ghaq lafov tiq ghaq jawr laer aertaq, Erpersu deuvma 5 deuvzaq 21 lafkhoer de. Teumirnae, ngeurmae tiqdzerdzaq aernar zaqmiqzaq khawf khaqdzerzaq-euq uqmov yajawr. Nar tiqdzerdzaq-anr aernar, khaqdzerzaq khawf zaqmiqzaq-euq lafov yajawr. Aqgeu laf aqgeu laf-euq uqmov anr-a khoer. Tiq laf-euq uqmov tiq laf anr mae arlawq. Janr hawsher, janr hawsher. Aqgeu laf-euq uqmov aqgeu laf anr nga deuq. Tiq laf uqmov de teumirnae zawr muiq mya. Orsher, aqgeu gar narkhan paw. Dzuqdzuq nya. Maqngaeq laer noeq nae uqshoe banae, yawqghaq nar dawqcawq puq ma lawq. Uqshoe banae ardanq bae nae banae ngar laer tur nae yangaeq gar guv mirnae, maqngaeq peuq nya laer maqcawq dir jawr ma. Aerkhawf ni, aqjeq mirnae maqsiq iqnan nar aqda lof tiqpov yawf lar nar ngaq nuima yawdzuq dzuq nya ngaq-anr. Ngaq nae ngaeq ma laer noeq jeq jir ni ngaq-anr maqngaeq dov nya nya-aer laer noeq noeq ngar maqtur-eu ma. Aerkhawf ni, yawqghaq nar iqbax sarpyaeq maqde ngaq nae sarkir kamq mr-eu maqluiv-aer nae ni, Miqyaer khawf ngar iqbax pyaeqnaeq laf-awr tsawrhaq jir ngaq iqbax pyaeqnaeq laf. Deurlaf nae ngar nymq-mr aqkaq lawrkif geuf-aer nae nymq-mr Kalizaq pyeuflar-euq ma. Ngaqma nymq-mr keuvni aqkaq lawrkif aqpoeq lawrlawr jawr-a siq. Ngaqda-aq Kalizaq pyeuf-eu 20 khof pyeuf-a mae aerkhawf, byanlar mae aerkhawf ni, yawdaef jeq maqanr. Uqduq tanqnymr ir mawf nar ir, maqir mawf nar maqir, ngar Jarlif gar dawq le gar keuvni, ngaqda ngaq-anr gheu naq lar mae. Aerkhawf heudeuq dawqtawvluf ngar byaerdzae jir nae oe-euq ma. Khoernav maqtser ngar aqkaq lawrkif geuf-aer jawr nae paqyi daq khawf khaqdzerzaq taer taer nae daq ma. Yamar nuidawr khaqdzerzaq taer taer nae dawr ma. Yawqjeq navluf ngar ngaq khaqdzerzaq narkhan bijawr, ngaq khaqdzerzaq maqdawr-a de. Ngaq khaqdzerzaq narkhan bijawr. Ngar moeq hu paw jawr nae yawdaef daef ma ngar. Kalizaq par geuflar nae uqcuf par shawr dzeur khawf teu daef ma aerkhawf. Teu daef mir-aer. Arnar ngar zaq tiq ghaq baw nyiq ghaq baw smr ghaq baw oeq ghaq baw nar aqli taef-aer daefle-a yawqghaq nav. Aqli taef-aer daefle nar, ngar sharnoeq sharnoeq nga de nar, ngaq zaq-euq aqkar huiqlar nae, ngar lof-aer daef nga de nar, ngar ngaq zaq aqjox-aer ghaqler-eu laer ngar aqjox-aer daef paq nga laer, ngar guiqlanq khawf maqshar nya khawf, yarngae ir-awq guiqlanq shar ma. Dawqcar teu nar ngaq-anr maqnarhaq mawf-a tiqjeq dawqcar khawf, Miqyaer dawqcar teu nar ngaq-anr narhaq mawf nya. Ngar Miqyaer-euq ghanrsanrkhof maqsiq nya, Miqyaer-euq aqjox-aer muiq-eu laer maqsiq nya gar nae ngar Miqyaer dawqcar teu nar ngaq-anr aqlawq lawr laer car mir-aer narhaq mawf nya. Ngar naqbawq-ir de. Armar paw naqbawq-aer, arca paw nar yawpanq ma. Arnar ngar dawqcar nar aqnar arjawr nae tiqjawr Miqyaer ngaq-anr panmaeq naeqlaf-a. Aernaeq naeqlaf-a. Ngaq-anr teu hmq par-awq laer lawr. Tuvlof-aer aernaeq nae tiqjawr, ngar-anr aqma yawbui-aer mirnan hmq nan khof ya oe ma gar. Mqmaq khawf nar nar shaq-aer ngar smr khof oeq khof maqmr dzaq nyani. Khoer dawqtawvluf ngaq-anr Miqyaer nae lavsav naeqtaq-awr, paqir daq-eu teu jir ni ngar maqdaq ni byardzae-awr parlar nya-awr, arnuir khawf maqdawr ni parlar nya-awr, ngar navmaqtser ngaq khaqdzerzaq jir baq dawrpanq dawrpanq dawrlanr dawrlanr dawr-eu jir, ngar navmaqtser ngaq khaqdzerzaq parlar maeq Miqyaer teu nya nga laer ngar Jarlif dzaw le ma laer-euq mirnan khof Jarlif, ardanq bae nae ngar tiqpov par ja par de. Jarlif dzaw-ir ma laer cawq-aq saqlaqma miqtur ngaq-anr teudeuq. Arnar ngaq-anr Jarlif dzaw-ir ma laer cawqcawq ngar Jarlif dzaw-ir nae ngaq pyaq aqsawr mr nae bi aqsawr-aq bi mr dzaq ler laer ngar maqdzaw-ir nya laer ngar dzaw-ir mawf nar ngar dzaw-ir ma nawmaf ngar taq cawq lar laer daeq ngar yawfma lawr yawbae ardanq bae nae. Ngar Jarlif maqdzaw-ir laer ngar Kalizaq-anr yaw-awr daeq coer tiq ghaq ma. Duqkhaq bur muiq paq paq maqja nar maqya dzaq mirnae-euq ja maernmr maqteu laer jir ni, yawqha kanr yawqha of-ir-aer nae ja-ir-awq laer jir ngar yawfmaf-anr daeq duidui ma. Ngar Kalizaq arnav khawf daeq miqsanq sanqbof kanq tiq hmq puq bae ardanq cawv laf nae dawq ja ja jar can nar teu ja dzaq can maernmr maf laer jir daeq ma ngaq jawr mir taq lar laer. Arnav saqlaq saqma deuq khawf ngaq-anr siqnya deuq khawf ngaq-anr jamaeq lar mae. Aqcawq Miqyaer Kalizaq-anr jan nar tuvlawr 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 muiq-a laer jamaeq mae. Aerkhawf aqgeu jeq geuf khawf yawqha mr yawqha ya dzaq taef mae laer ngar aqyawfmaf-anr tuvlawr aernaeq ma. Aernaeq-aer nae daeq-eu nae tiqjawr. Nymq-anr maqpar daeq-a lawq. Arnar mirnan khof huq nan khof ngar-anr kawvlawr-euq Kalizaq-euq yaer, arjeq guiqlanq shar gar ir-aer ir nga de nar, ngar aqyawf aqcav tiq ghaq aqyawf sarkir kamq ma ler aryamq aqduimaf-anr maqdawq-a laer lawr. Arnar khoer nae nan nar puir laer noeqmawr-aer nya ngar or laer aqcawq Jarlif dzaw-aer ma aer heu ngar. Nar ngar nar sanqbof maqya dzaw haw, aqtaq sanqbof maqdzaw haw, aqkar sanqbof maqdzaw haw, manr sanqbof maqdzaw haw, tiqjeq maqsiq nya mir-aer. Aerkhawf naqpaf khawf nyiq paw tsov-a tiqpaw naqbaw tiqpaw danr mar-aer laer, maernui khawf yawmuiq mir-a laer, ngar ir mar laer noeqtsaev-aer nya nyiq siq bala. Arnar ghofler nar ngamaf kaq saqlaq-anr Jarlif dzaw-aer nar aqjox-aer ya janr saqlaq-awr nar ngar Jarlif dzaw-aer ler laer aer-eq. Aer ngaq de nar nymq-mr aryaq keuv-a nar aqcawq aernaeq laf taef-a laer tov-aer-a. Aer ngaq de nar ngamaf kaq ngaq de nar Jarlif dzaw le deuq-anr aqcawq cawjawr naeq-a kar teu mar pyeuf-eu. Aerkhawf ngar nar kar teu-anr pyeuf khawf maqgeuf laer aernaeq ngar ghaq manrmanr nae ngar dzaw le laer lawr. Ngar ghaq manrmanr nae ngar dzaw ma laer nuima nae cawjawr naeq da. Yawqjeq yawq paw nuima keuv nae cawjawr naeq deuq nar ngar geuf ma aernaeq aerkhawf ni, ngamaf Kalizaq armur-euq ngeuq baf laer nar ngar maqgeuf laer aernaeq nae ngar yurdov-aer nae dzaw le ma. Dzaw le nae tiqjawr ngaq-anr ngar Jarlif dzaw le ma laer aer taf-aer nae ngar ngaq-euq zaq oeq khof daef khof lar taq jawr-ir. Jawr-ir aqjox-aer byaerdzae naeq paq nga. Ngaq khaqdzerzaq jirbaq taef dawrdawr aqjox-aer ghae paq nga laer ngar khawf sharnoeq ma aqma da khawf maqbaw. Ngeur naeq dzerdzaq taef jawr nae zaq yawzaq cu nae jawr-ir. Aerkhawf ni, jir gar ma. Aerkhawf ni khoerkar nae nar ngaq khaqdzerzaq oeq siq bala wa tir tser khof-awr nae nar tav laer jirbaq dar naeq-awr. Ngaq siq bala dzaeq nar ngar kar Jarlif dzaw le nae ngar laqkhaq caer tavni ya dzaw le ma. Miqyaer nae ngaq-anr muiqnaeq laf-euq guiqlanq huiqma laer Miqyaer aerkhof ma de. Ngar maqngaeq laer noeq ma ngaq sarkir yawma nya laer aerkhawf ngar nuima yawcaer tanqtanq mirnae ngaq-anr yawdzuq dzuq mir-a kar maqnmr nya nya tov mirnae ngaeq le guiqlanq huiqma. Lafkawr taef-aer nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Zaqnyawq dawryaef aer ma, heulof-aer ghae-euq law hawrkhawf iqnan muiqlar parlar-euq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae aqmeq. Haeq teumae de, khoerjeq lawr, aryamq ghawqmyanrni lawnmr-aq ghawqmyanrni bingaeq mawf mya aerkhawf yawnymr nymr nae ngaeq naeqlaf-euq guiqlanq huiqma de. Haeq gar maeqhu paw oeq-anr tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Dzeurlaf ngae-aq, naef sanqpaq hawr-eu mirtsaq-euq maeqnan cantae-eu lafkhoer, yawqha yawqha dawqpaeq taq-awr daef-eu khawf, nymq-mr-aq, Yeqsur nae saflar bi lavshawr nuima hawr-eu daefzir yawshawr saflar nae bi lavshawr luf-eu ma. Mrshawr-eu laer aer sheq. Lavshawr-eu. Mrshawr-eu teu nar, tiqpov taef-aer Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-eu naeq-aer saflar shawrlar-eu jir-eu gar aer mae. De, mrshawr naeqlaf mae. Kakhof-eu jeq za mae, tsawrshawr pyeuflar mae laer mrshawr dzeur-euq mirnae, de, nyiq pov smq pov janr laer maqya ghae-a. Aerkhawf lavshawr-eu-aq, maqshir tiqzir, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu khoerkeuvni-euq Aqdui-euq daefzir, aqdui nuinoeq noeq-eu, aqdui dawq ngaeq dawqtmr mr-eu, aqdui dzaq-awr dawr-eu, aqdui mr-eu shar-eu heu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, nan-anr nae Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr, Yeqsur naeq-aer cawqcawq-awr yawshawr saflar bisheuqghae-eu lafkhoer, Kalizaq yawkaq cawqcawq-eu lafkhoer, aqdui-euq daefzir yamuiq lar yashawr lar. Daef teumirnae, mrshawr-aq, tiqzir-eu lafkhoer tiqpov Yeqsur-anr hageuf ngae saflar shawrlar jir-eu. Aerkhawf, lavshawr-eu-aq, maqshir tiqzir yabi lavshawr-a de nan-anr nae. Arlawq, ok, ngaq-anr tiqkawv lof guima ngaq-anr tiq nyiq smr. Dzeurlaf ngae-aq, naef sanqpaq-euq zaq pyeuf-eu khawf, nymq-mr-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer-euq zaq hawr-eu naef sanqpaq-euq zaq beugar-eu byacaevni siqlar-eu mae. Tsaq-awr dawr-eu jeq maqmr-eu tsawrhaq hawr-eu, yawqha-euq maernmr-anr maqgaq-eu tsawrhaq, aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer-euq zaq maqngeur-a. Arlawq, khoerjeq yawawq awq-aer ya aer nar, Miqyaer-euq zaq nar, heu nyiq jeq byacaevni sarkir kamq gar nae siqlar mya lawr. Jawflaf ni ghae khoer, yawshawr shawr-aer daefnya lar-euq, hawr-eu aqcawq-anr gaqnya lar-euq, dzeurlaf ngae-aq, iqbax taq-awr, iqdaeq iqcae aqcawq-anr coeqler civler paq-aer janrnya-euq. Haeq teumirnae, Miqyaer dawq heugar heu nyiq jeq toeqmaeq naeqlaf-eu de. Aqdir Miqyaer-euq zaq pyeuf nga laer aqgar nae mawrlar la aernar, aqcawq-anr gaqnya gar nae, daefzir yawshawr shawr-aer daef gar nae, daef khoerjeq Miqyaer-anr gaq ma, Miqyaer jan ma laer aer teu maqmuiq-eu maqngeur nga lawr. Aerkhawf maqmawr lar-eu jeq pyeuf nga. เป็นนามธรรม aer nga, taq-iq dawq nar maqmawr lar-eu jeq, maqmuiq laer maqngeur-a, maqjav-eu maqpyeuf-eu laer nar maqngeur-a. Aerkhawf ni-eu, maqmawr lar-eu jeq khoer bimawr larni, haeq heu nyiq jeq ya anr nga. Aqcawq-anr gaqnya-eu, yawqha-euq daefzir yawshawr shawr-aer daef-eu. Teumirnae, nawq-euq daefzir heu nyiq jeq parlar-euq gar mawrlar mae laq, siqlar mae laq? Uqshoe sarkir kamq-eu tiq ghaq tirghaq narhaq ngae, noeqkhof haw-ir sher. Heu nyiq jeq anr mir-a arlawq. Aqmeq. Daefzir daefjawf daefcawv-eu khoer, daefmuiq daefpar daefshawr lar-euq, hawr-eu aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya-eu, aqcawq-anr iqdeq iqcae aqcawq-anr aer-eu khoer, ja bu ja doer khawf maqpar ja ma jeq, aqcawq-anr coeqler paq-aer ngaeq-eu khawf maqpar ngaeq ma laer, yawqha paeqzaq-anr aer ma, coeqler paq-aer deuqler paq-aer mr-eu khoer maqpar mr ma laer. Teumirnae, haeq heu de khoerjeq saqlaq tiq ghaq navnae maeqpar-eu maqngeur. Yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawrle-awr nae aqdui-anr maeqnaeq laf luf mae. Ngar jan ma. Heupov ghofler nar, nawr nuinoeq noeq-eu ardanq baelar mae, parlar-eu ardanq bae, pardanq baelar mae, pardanq baelar mae aer sher. Nuinoeq noeq-eu pardanq baelar-awr, dawq ngaeq dawq tmr tmr-eu par-eu khoer ardanq baelar mae. De, nawq-euq khaqdzerzaq-anr, nawq-euq miqzaq-anr, nawq-euq zaq-anr ngaeqcawq-eu khoer khawf ni-eu, yawqha-euq gaq-eu jeq nae taef-aer maqngeur, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae khawf hawnya lar-awr nae, Miqyaer-euq dawq aqjox maeqla laer janrtsaq nya dzaeqlar mae. Aqmeq. Daef teumirnae heu-aq aqdui-euq ghaq nae taef-aer maqngeur. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae mae. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 13 lafkhoer aertaq, Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer mrluf-eu khoer-aq, nawmaf mr paq-aer ghae jeq mrmawf-eu nuima anrlar-awr nae mrnya ni, Miqyaer nawq-euq lafkhoer gar mrluf mae laer. Aqmeq. Nar teu aqdui nuima yapan nga, Miqyaer-or, ngaq-euq nuima lafkhoer gar mrnaeq laf-awq. Yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima bi anrlar naeqlaf. Mrmawf-eu nuima taef-aer maqngeur, mrnya ni cawba naeqlaf-awq. Nawr nuikhanr shir-eu jeq, dawqmuiq ngaeq-eu ghaq bif-eu, haeq teu ngaeqmawf-eu nuima anrlar taef-aer maqngeur, bingaeq nya naeqlaf-awq. Gaqma bur-or, gaqma li-or, noeqpoeq ma da-awr, noeqpoeq ma ma-awr, ngaq paeqzaq-awr guiqlanq huiqma de, gaqma laer ngaeqnya lar lawr. Yeqsur tsawrmyanr uqmov. Aqmeq. Danqbae-awr nae Miqyaer nawq-anr maeqnaeq laf taef-a, nawr aqjeq yapar la laer lawr. Bisiq nya lar taef-a. Nar teumirnae, ghofle-awr nae sarkir kamq le naeqlaf de. Aerma heugar dzaw nae uqshoe, aryuif aqyawf aer-eu lof-aer lawr, heugar dzaw le-awr nae muiqlar parlar-euq lof-aer, tsawrhaq arghaq nae maqngeur-a, ngaq nae maqngeur-a de, ngar khanqsaer maqjaev, Miqyaer baqdanae mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer nawq-euq lafkhoer gar bimr nar, Miqyaer-aq gar mr mawf mae. Lavmuiq-eu gharduq gar mr mawf mae, lavpar-eu gharduq gar mr mawf mae, lavshawr-eu gharduq gar mr mawf mae arlawq. Haeqgar nymq-mr tiqkawv lof-aer tur-awr nae heugar sanqbof pyawq heu taf, heu tiqkawv lof gui kar-euq arlawq. Sanqbof pyawq 42 nuir-eu myanrlar-euq mirnae, yawf-eu yaef nar de, yawf-eu yaef nar heugar cuiv yawf-awr nae, saflar paw muiqlar parlar-eu aqjuq arluv pyeuflar-eu baoq. Saflar paw muiqlar parlar-eu aer sher. Aqjuq arluv pyeuflar-eu baoq. Uqshoe arcuiv aer ma arlawq. Haeqgar tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiq ghaq Yeqsur-anr jan-awr hageuf ngae, aqyawf-euq daefzir-euq lafkhoer muiqlar parlar-eu baoq, metamorphosis, gar mr-eu mae, mrlar-euq mae. Heu-aq, aqjuq arluv pyeuflar-eu baoq lof-aer dur-eu mae. Yawoer byov-ir-awr yawshuif daeflar-eu mae. Metamorphosis aernar haeq teugar aqjuq teu arluv pyeuflar-eu lawr. Arlawq, metamorphosis laer kur nga. Teumirnae aqdui Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu naeq-aer, aqdui aqjuq lof-aer ghae-eu aqjuq-eu daefzir khoer arluv-euq daefzir parlar-eu danqbae lar mae de. Teumirnae haeq heu tiqjawr arcuiv cuiv-aer arlawq, arlawq lof-aer ardzaeq-aer maqtaeq nya. Kalizaq geuflar-eu naeq-aer aqyuif aqtsu taqbi geuf laer aertaq. Aqjeq mirnae aernar, aerma khoerjeq maqzif lar-eu khoer, maqmaq maqmar lar-eu khoer bigeuf nar maqgeuf nya laer. Khoerjeq ngar tiq ghaq sanqbof boftaq gar argui-awq le. Aqyawf aqjuq khoer arluv-euq paertanr urler-awr nae, arluv paertanr nae dovle-awr nae arluv pyeuflar-eu laer ghae gar, aqyawf hawhawr jawr-eu ghawqshaq haw gaq-awr nae lawr. Aqyawf ghawqshaq haw gaq-awr nae ghawqshaq gaq ma laer noeq-awr nae, arluv-anr ghawqshaq gaq ma laer noeq-awr nae, arluv-euq paertanr khoer uiqpyaq naeq-awr nae bi zawle lar noeq-eu-aq, arsaq saqlar ngae-aq, arluv khoermawr maqzaw nyani pyeuf-ir nga. เป็นผีเสื้อพิการ บินไม่ได้ Ardzaeq-aer cawba-eu kawr naeq-eu mirnae lawr. Aqdui khoerjeq lawr, teumirnae aqyawf ghaq aqyawf muiqlar parlar-eu teu maqcawba naeq jir nya de. Nawr yawqha yawqha tsaqtsaq ni-aq yateuv mae. Tiqkhof tiqpov oe taef-aer maqngeur, ngaq pov ngaq pov oe taef-aer maqngeur, shif pov yaef pov ya oe-eu teu, aerma, aqjuq arluv pyeuflar-eu teu, nar tiqghaq navnav sharlar mawf-a. Smq pov oe-euq gar tiqkhof khof lanni oe mae laer sawr naeqlaf laer lawr. Tov geuf nya mae, maqgeuf nya. Khoer ghawqshaq gaq-eu jeq maqngeur-a khoer, aqyawf-anr khoernav nar tseuv puir naeq nar, maqzaw nyani pyeuf-ir-a. Teumirnae aerma ghawqshaq gaq-eu maqngeur-a, aqyawf-anr khaeqnaeq-a. Taqpar zaw nya. Teumirnae de, yawdoer-anr dur aryamq-anr yadawq teu-aq yawdoer laer taef maqngeur-a. Teumirnae aerma aqjuq arluv pyeuflar-eu metamorphosis teu haeq heu lawr. Tiqpov oe ghaq-eu maqgha, tiqkhof yaef pov ya oe, smr khof ya oe, nar haeq, ABS kof dzaw deuq-aq kof khof oe, ABS bi dzaw deuq-aq ghoeq khof tser khof oe laer nar, daefzir muiqlar parlar gar yamawr-a de haeq nymq-mr laqkhaq caer lar paq-aer ghae tiq ghaq, saqlor arlan ba caevmaf-anr jawr-eu aqyawf heugar ABS smr dzaw jir-awr nae-euq, ป.ตรี dzaw jir ป.โท dzaw jir nae nymq-aq ปริญญาเอก khawf dzawluf-a siq. Teumirnae aerma tiqtiv sar tiqtiv, aerma aqjuq-eu daefzir khoer arluv lof-aer pyeuflar-awr nae guiqlanq pyeuf gar yamawr mae. Nawq-eu ngaq-eu daefzir khawf aqdui sarjax zif nar uqshoe aer gar par ghofler ma. Miqyaer sarjax zif gar haw-aq, yawnya-anr taef-aer maqngeur, sarjax zif nar Miqyaer nuikhanr shir mae. Aqmeq. Haeq gar lafov 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17-anr nae-euq 21-anr keuvni gui ma. Tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Khoerdeuq dawqtawvluf Miqyaer-anr nae pyeufdov le-euq mae. Miqyaer Kali-anr ghoe-awr, aqdui aqyawf-anr tsaqler dzoerler ni janrnaeq laf-euq mae. Khoeruqtaf, aqcawq aqyawf-anr tsaqler dzoerler ni mr-eu gharduq, Aqyawf aqdui-anr guiqlanq-eu gar heu bifnaeq laf-euq mae. Heu-aq, Miqyaer Kali-anr ghoe-awr, mirtsaqzaq aqyawf-anr tsaqlar dzoerlarni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqyawfmaf-euq mrbanq lavlaeq-eu jeq-anr maqsawr taq-aer, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-eu gar taf-eu dawq, ngamaf-anr anaeq laf-euq mae. Ngamaf-aq, Kali-euq danzar geufluf-eu ma. Miqyaer ngamaf-anr ghoe-awr, nawmaf-anr sharluf-eu gar dur-eu mae. Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-awq laer, ngamaf Kali-euq danzar geuf-awr, nawmaf-anr tanqshar-eu ma. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf ir-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-anr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Nuinya taef-a arlawq. De saflar paw muiqlar parlar-eu. Teumirnae khoerjeq aqdui tsawrhaq yawshuif pyeuflar nar, aqjeq nga, haeq heu mae. Tsawrhaq yawshuif pyeuflar nar, Yeqsur-anr cantae-awr, Yeqsur-anr dzawgeuf-eu nar, Yeqsur-euq danzar yageuf ir-a. Yeqsur-euq zaqlanr danzar laer aer sheq. Danzar aer heudawq zawr muiq-eu dawq-a de. Paqlaq dawq nar ambassador arlawq. Taq-iq dawq nar อัครทูต maqngeur nar เอกอัครทูต arlawq, mirkhanq-eu danzar dan. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq zaq geuflar-euq nar, mqtav-euq danzar pyeuf-eu tsawrhaq le. Aqmeq. Teumirnae aerma mqtav-euq danzar dan-awr nae hae, heu mae. Aqdui Kalizaq le laer aer-eu, mqtav-euq danzar le laer aer-eu khawfni-euq, mirtsaqzaq khardaef-eu lof-aer daef, kharmr-eu lof-aer mr, khardzaq-eu lof-aer dzaq nar hae, maqbeugar ngaq-iq laer sanqtiq tiqduq pyeuf-awr, hawgeuf dzawgeuf duq maqpyeuf ni-euq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov lar ni-euq ghaenya arlawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir yawshuif heu, aqdui-euq lafkhoer metamorphosis aernar, ghofdaef lar-euq baoq laer khawf kur-awq. Ghofdaef lar-euq baoq aer sheq. Ghofdaef lar-euq baoq garkawv haeq gar, Erpersu deuvma 1 deuvzaq 20 hawr 21 tiqkawv lof tiqpov gui ma. Erpersu deuvma 1 de, 19 hawr 20. Yaerbof bafluf ma laq, Jarlif bafluf ma laq? Erpersu deuvma 1, 18-anr nae 20 keuvni gui ma de. Erpersu deuvma 1 deuvzaq 18-anr nae 20 keuv, sanqbof maqpyawq 563. 563, heujir pandzaw de. Heujir pandzaw ma arlawq. Anr deuq 563. Erpersu deuvma 1 deuvzaq 18-anr nae-euq 20 keuvni, heu-aq, ghofdaef lar-euq baoq garkawv nga arlawq. Sanqpaq Yeqsur shir-eu khawf ghofdaef lar-euq, teu-aq aqdui-anr noeqtmq-eu jeq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Yeqsur-euq lafkhoer ghofdaef lar-euq baoq gar mr ngae tiqjawr, aqyawf shir-euq khawf ghofdaef lar-euq lof-aer, aqdui-euq lafkhoer gar mr ngae tiqjawr, aqdui-euq lafkhoer gar bimr ngae tiqjawr, arlawq, aqdui ghoeduq, aqdui noeqtmq duq, aqdui lafkhoer gar mrnaeq laf-euq baoq pyeuf-eu mae. Erpersu deuvma 1 deuvzaq 18-aer nae 20 keuvni tiqkawv lof gui ma. Mawr nar tiq nyiq smr. Miqyaer nawmaf-anr kur-euq khoer noeqtmq-eu jeq aqjox-aer jav-awr, tsawrshawr deuq-euq lafkhoer jeqbir-euq yawshaef khanqsaer arnavni sanr-eu nga laer, nawmaf-euq ghovshaw nya-eu myavnuiv panlarni khawf, ngar guiqlanq sharluf-eu ma. Aqyawf-euq baoq huiq-eu lafkhoer gar mr-eu gar ghoe-awr, jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu aqdui-euq khoertav aqyawf-euq baoq arnavni huiq-awr myaq-eu nga laer, nawmaf siqnya larni khawf, ngar guiqlanq sharluf-eu ma. Aqyawf-euq baoq khoer Kali-euq lafkhoer gar mr ngae, aqyawf-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-awr, Meuq-eu khoertav Miqyaer Kali-anr aqyawf-euq armar paw binuir-euq mae. Haleluya! Khoerjeq guiqlanq shardawq aqdui myaqmyaq ni-aq, maqjav-eu jeq bijav naeqlaf, maqjav-eu jeq bifnaeq laf laer shar jawr-a. Teu taqshar laer aer-eu maqngeur. Aerlaw hawrkhawf ni-eu, ghaqkhaer Pawrluv sharmaeq naeqlaf-eu nar, aqdui aqjeq javle, aqdui aqjeq za-eu le laer bi ghovshaw nyani, bi hawmawr nyani, saflar paw-euq byanuiv pannaeq laf laer shar-eu nga laer mawrlar. De, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu heu ghawqmya ghaq aqjeq za-eu le, jeqbir aqjox of-eu nga, aqsurghaq pyeuf-eu le laer ngaer-awr nae, arlawq, zataq-eu jeq maqsiq nya-aer, maqjav-eu jeq, maqza-eu jeq bifnaeq laf laer tiqpov nar, zataq-eu jeq khawfni bifnaeq laf laer shar par jawr nya. Ghofdaef lar-eu baoq heu aqdui za dzeur-eu ma. Maqmuiq-eu jeq-anr ghaqler-eu baoq aqdui za dzeur-eu ma. Yawmuiq jeq mr-eu baoq aqdui za dzeur-eu ma. Aqmeq. Baoq laer aer teudawq Heqlaqsar dawq nar, dunamis laer nga, dunamis aer sher. Dunamis aer teudawq-anr nae lar-euq nyiq dawq, kharcuiv nyiq dawq ya aer nar, tiqdawq-aq dynamo nga. Dunamis nae lar-eu dynamo nar, miqdzaq bif-eu dawqpaeq duqpur aer sher. ต้นกำเนิดไฟฟ้า arlawq, miqdzaq ghaq bif-eu dawqpaeq duqpur laer aermawf nga. Teumirnae, yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawr-eu-aq, yawshawr saflar teu mae. Ghofdaef lar-eu baoq pyeuf-eu, ghofdaef lar-eu baoq teu-anr ghoe ngae tiqjawr, aqdui yawmuiq jeq mr-eu baoq zaghaq-euq ma. Aqmeq. Nar, dynamo teu miqdzaq bif-eu dawqpaeq duqpur pyeuf-eu taef-aer maqngeur. Dynamite laer aer sher. Dynamite aernar, bafpur miqsiq laer aermawf nga. Arlawq, khaqlo gawqjawq bawpav-eu teu, arlawq, dynamite yadawv nga. Teumirnae, Miqyaer-euq baoq heu-aq, maqmuiq-eu jeq-anr bawpav-eu, maqmuiq-eu jeq-anr bawbyov-eu, maqmuiq-eu jeq-anr ghaqler-eu baoq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, ghofdaef lar-euq baoq, yawshawr saflar-euq baoq, Miqyaer-euq baoq, aqdui nae za-euq baoq heu-aq, yawmuiq jeq mr-eu baoq, maqmuiq-eu jeq-anr ghaqler-eu baoq pyeuf mae. Ngar aer sher. Miqyaer-euq baoq zaghaq-euq ma. Yawshawr saflar ngaq nae jawr mae. Miqyaer-euq baoq ngar zaghaq-euq ma. Yawmuiq jeq mr-eu baoq zaghaq-euq ma. Yawdoer jeq-anr ghaqler-eu baoq zaghaq-euq ma. Ghofdaef lar-euq baoq zaghaq-euq ma. Aqmeq. Teumirnae shir-euq khawf bi ghofdaef lar nya ma-iq, teu taf-aer shaqdzaeq-eu aqjeq par jav-eu. Nuijeq-aq, shir-euq gar bi ghofdaef lar-eu lof-aer maqshaq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer arnav shaq-eu laer aerkhawf ni-eu, ghofdaef lar-eu baoq ghaqler mae. Aqmeq. Teumae aqdui Kalizaq noeqtmq duq pyeuf-eu arlawq. Aqgar lafov par gui tsaf ghae ma de. Smr-anr guima arlu hawr-eu aqjuq garkawv tiq nyiq smr. Arlu-aq, aqdanr tsof-eu aqjuq maqngeur-a. Aqjeq-a laer, arlu-aq, maeqhu paw par gui ghae ma. Arlu-aq, aqjuq-anr nae beugar-eu mae. Aqjuq-aq, arpaf dzaqdzaq-aer khar ir-eu gar joejoe-aer can-awr hawngae maqhaw muiq-a. Aqjuq aqjox ghae-a laer, arpaf dzaq-a. Nar, khar ir khar lar gar zaw mae laq? Garma can mae laq? Joejoe-aer hawmuiq mae laq? Haeq heu mae. De teumirnae, nar arlu aqjox beugar la laer, arlu-aq tiqdzer dzaq-aer nar aqdanr tsof-eu aqjuq taef maqngeur nga laer haeq gar maeqhu paw par gui ghae ma. Arlu-aq tiq nyiq smr. Arlu-aq, zawzaw-aer can-awr, aryaer-euq yawcoer cuvdawr-awr, hawngae khawf hawmuiq-eu mae. Arlu-aq, aqjuq maqpar pyeuf khof-ir nya. Heulof-aer durni, aqdui-euq daefzir khawf, Kali-euq lafkhoer parlar-awr, yawoer byovjir-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq ma. Haleluya! 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, Dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Aqmeq. Teumirnae, hae, yawoer khoer-aq, tsawrhaq yawoer khoer-aq aqjuq nga. Nar tiqtser dzaq-aer aernar, tsawrhaq yawoer khoerghaq maqlavsaef byov ngaq siq arlawq. Aqdui-euq lafkhoer jawr ngaq siq nyiq ghaq luf. Aerma, saflar-aq tsawrhaq yawshuif nga. Aerkhawf nuinoeq nuima hawr daefjeq daefkawv, aqdui nae mrdzaw taq-euq lawr, aqdui nae mryaef taq-euq lawr, aqdui nae dzaqdzaw dawrdzaw taq-euq khoer lawr, ngaeqdzaw taq-euq khoer tsawroer nga. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur aer-a, Nawr nae yawqha-euq lafyaq baf-awr nae ya tafsaef-a laer. Tafsaef-eu aer-eu-aq yawoer khoerghaq lawr. Arhu lof-aer noeq-eu, arhu lof-aer ngaeq-eu, arhu lof-aer dzaq-eu, arhu, yakhawf yawdawr laer laq laer laq. Aqlizaq maqngaq-aer taef nawr janr maqsaq nga, yakhawf maqdawr haw-eu laer siqlar nga nawq-a laer laq. Laer janr mir tov maqjanr-a jeq laer laq. Arhu dzaq haw dawr haw-eu khoer uvlar laer ghae-a. Nawr, nawq nae ghaqler haw-euq iqbax-anr teu-anr maqyanr-aer taqghae de. Nuima maqya huiq-a. Ghaqler ma, ghaqkhav ma laer noeq-eu tsawrhaq deuq yanr laer yaerbof lafkhoer aertaq. Ghaqler-euq khawf, shiqshaq murjur par jur lar siq. Mirtsaq murjur par jur lar siq. Naef saqdaq khoer yur-awr nae par beuv lar siq, par beuv-anr laf siq. Teumirnae, yayanr-a de nawq nae ghaqler haw ma, ghaqler ma laer noeq-eu teugar yawkhav-aer yanr. Teumirnae, hae naef saqdaq zmq-anr nae murjur jur lar khoer hae heu mae. Aqdui-euq tsawroer ghaq, tsawroer hawr tsawrshuif tiqdzer dzaq-aer nar tsawrshuif-aq, maqshir tiqzir guirdeuv yadeuv-a de haeq gar dawqpae jawr nae shiqshaq heu mae. Shiqshaq-eu nuikhanr, shiqshaq nuikhanr teu mae. Maerjuir, arlawq, maerjuir aqjeq la aernar, yawqha-euq geufmawf-eu nuikhanr jav-eu, nuidur nuilov haeq khoer, maerjuir juir-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae, aqdui khoerjeq tiqdzer dzaq aernar, arlu khoer khawf, aqjuq-eu mawrdo arcuiv anr nga siq arlawq. Teumirnae aqdui jir aqdanr tsoflar-awr nae saflar parlar jir law hawr khawf ni-euq, aqdui shiqshaq aqdui nuinoeq heu maqshir tiqzir Miqyaer-euq dawq nae, yaerbof nae, yawshawr saflar nae hawr Kalizaq yawkaq nae, nanr nae yabi lavshawr-a, nuinoeq yabi lavshawr-a, nuima yabi lavshawr-a arlawq. Oke, haeqgar oeq-anr gui ghae ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae-aq, Kali-euq lafnyir jawr-eu gar nae Kali-euq lafkhoer jawrlar-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq heu-aq, Yeqsur-anr jan-awr hageuf-eu naeq-aer tiqpov taef-aer pyeuflar-euq mae. Aerkhawf, Kalizaq tiq ghaq heu-anr ghovshaw-eu ghawqmyanrni ga-awr, heu-anr aqdir hageuf-awr daef-eu-aq, ghawqmyanrni par ga dzaeq-eu mae. Arlu aqjuq pyeuflar-euq lof-aer, daefpov daefpar-awr nae daefzir yawshuif lafkhoer daef-aer-eu garkawv heu ghovshaw-eu zawr shaq-a. Ghovshaw-eu shaq mae laer aer-eu-aq, ghovshaw-eu shaqdzaeq-eu taf-aer, ghovshaw taf-aer shaqdzaeq-eu aqjeq nga aernar, daef-eu, yawshawr shawr-aer daef-eu, daefcaw-eu. Ghawqmya ghaq maqghovshaw-a. Ghawqmya ghaq ghovshaw-eu khawf maqdaefcaw-a. Arlawq, teumirnae aerkhawf haeq heu aqduimaf, aqdui ghovshaw larni hawr-eu daefcaw larni, aqdui Miqyaer-euq dawq dzawluf ma. Aqmeq. De teumirnae, aqdui ghaq taef-aer maqngeur, aqdui lafkhoer yawshawr saflar jawr-awr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr javluf-eu mirnae, Miqyaer nuima tsaqni daefzir yawshuif khoer, arlawq, arlu-euq daefzir khoer daefnya mae. Ngaq-anr tiqkawv lof gui ghae ma. Aqdui-euq daefzir yawoer-aq, kakhof-eu jeq zani yawmuiq jeq yamr-eu mae. Miqyaer nuima tsaqni sharnoeq-eu gar yawmuiq jeq mr-euq yawdoer jeq maqmr-euq gar haw-awr dar-eu mae. Aerkhawf, daefzir yawshuif-aq, yawqhar yawqha maqngeur-eu Yeqsur-anr dawqpae taq-eu mae. Aqyawf aqdui-anr hageuf naeqlaf-awr, iqbax pyaeqnaeq laf-euq uqtaf, aqyawf-euq cawq bipyeuf naeqlaf-eu mae. De khoerjeq daefzir yawoer-aq, zanr oer-aq, yawqha ghaq-anr ghoe-awr nae, aerma daefpov daefpar aerma khoerjeq guiqlanq zani lawr, heulof noeq-a. Aerkhawf daefzir yawshuif-aq, arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae Yeqsur-anr dawqpae taq-awr nae aqyawf-anr ghoe-awr nae aqyawf-anr kur ngae tiqjawr aqyawf cawba naeqlaf mae. Teumirnae, de khoerjeq Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqha ghaq-anr gar dawqpae taq, yawqha yawbymr yawnya-anr, yawqha yamr deur yamr ghanr mae, yawqha ghaq-anr yawghoe mae, yawqha ya laejae mae. Aerkhawfni Kalizaq beugar de, Kalizaq yawqhar yawqha dawqpae taq maqngeur, Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpae taq le. Aqmeq. Ngar maqghaqler nya, aerkhawf Yeqsur cawba naeqlaf nar bi ghaqler naeqlaf mae. Ngar maqmr nya nya, aerkhawf Yeqsur cawba naeqlaf nar ngar mrnya ma laer. Aqmeq. Nar teumirnae haeq Miqyaer nuima tsaqni yawdaef daef-eu heu khawfni aqdui ghaq nae taef-aer maqmr nya. Aerkhawf Yeqsur aqdui naeq-aer jawr nae cawba naeqlaf nya-eu mae. Arlawq, kof-anr tiqkawv lof geur ma. Nawr-aq iqbaxzaq maqngeur-a, tsawrshawr mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Kalizaq yawmuiq jeq mr-eu laer laejae-eu iqbaxzaq maqngeur. Iqbax-anr deuv ghaq-eu laer laejae-eu tsawrshawr ma. Haeqgar tuv-eu ciq-anr bof yawf taq-eu heu taef-aer, heu hmq maqhaw ni bi aer nya le de, heudawq maqhaw ni aer nya lar. Heudawq de, tiqkawv lof-aer aer ma. Yawmuiq, Kalizaq aer sher. Yawmuiq jeq mr-eu laer laejae-eu iqbaxzaq maqngeur. Iqbax-anr deuv ghaq-eu laer laejae-eu tsawrshawr ma. Haeq ngar narhaq nya, aqdui Kalizaq heu aqjeq-a laer, iqbaxzaq ma laq? Iqbaxzaq maqngeur mae, aqjeq zaq le? Miqyaer-eu zaq le, arlawq tsawrshawr le. Ngar iqbaxzaq maqngeur-eu tsawrshawr le aer sher. Yawluiv luiv-aer teudawq taef-aer de. Khoerjeq lawr, aqdui daefpov daefpar-awr nae tsawrhaq yawshuif pyeuflar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar nar tsawrshawr mae laer uqshoe ardanq baelar ngae nae aer ma lawr. Heudawq-anr larkeuv laer aer-eu ma khoer, heudawq-anr larkeuv laer ardanq bae ma. Nar teumirnae de, tsawrhaqzaq teu aqjeq pyeuf nar khoerjeq mr mae lawr. Kur deuq nar aqjeq janr-aq? Maeq-eu, mawq-awr deuq nar lawr. Nargawr lavsav-eu, aqjeq jeq par jav siq aqcir. Nargawr-anr deuq nar, ok. Aqkaqzaq jeq dawq ngaeq-a. Meuqseuq nar lawr, paqlav nar lawr. Khoerjeq aqjeq pyeuf nar khoerjeq mrdov lef-eu beu arlawq. Teulof-aer durni, iqbaxzaq ma laer aer jawr nar, aqjeq mrdov lef jav, mrdov lef nga. Tsawrshawr ma laer aer nar lawr. Daefzir yawshawr lawr. Aqmeq. Teu mae, teu mae. Saflar shawrlar dzeur-euq mirnae, nuinoeq nuima khawf arlawr lawr shawrlar, daefjeq daefkawv khawf arlawr lawr shawrlar-eu. Aqmeq. Teumirnae aqdui tsawrshawr ma aernar, shawrjir ghaq ma laer khoerjeq lawr, daefjeq daefkawv heu shawrjir ghaq ma laer aer maqngeur. Aerkhawf shawrlar luf ma laer, iqbax-anr deuv ghaq luf ma laer, iqbax yadeuv luf nya siq. Kalizaq pyeuf-eu khawf, tsawrshawr pyeuf-eu khawf, iqbax yadeuv de. Iqbax deuv ghaq-eu laer laedzae-eu tsawrshawr. Teumirnae Kalizaq laer paraer sher. Yawmuiq jeq mr-eu laer laedzae-eu iqbaxzaq maqngeur. Iqbax-anr deuv ghaq-eu laer laedzae-eu tsawrshawr ma. Teu hmq haeq gar boftaq-eu teu maqhaw ni aer kar-eu. Kalizaq tiq nyiq smr. Kalizaq yawmuiq jeq mr-eu laer laedzae-eu iqbaxzaq maqngeur. Iqbax-anr deuv ghaq-eu laer laedzae-eu tsawrshawr ma. Smq pov aer kar-eu de, tiq nyiq smr. Iqbax-anr deuv ghaq-eu laer laedzae-eu tsawrshawr ma. Tiqpov siq. Kalizaq yawmuiq jeq mr-eu laer laedzae-eu iqbaxzaq maqngeur. Iqbax-anr deuv ghaq-eu laer laedzae-eu tsawrshawr ma. Aqmeq. Yawf-awr ya aernar, ngar iqbaxzaq maqngeur, ngar tsawrshawr ma. Tsawrshawr nga laer-aq, iqbax-anr guirdeuv yadeuv mae laq? Yadeuv mae-iq. nuinoeq paw urlar-eu, naqbawr gaqlar-eu, myavnuiv-anr mawrlar-eu, aer ma. Yawqha-eu lafnyir paw taq aer haeq gar yawqha shiqshaq lurlar-eu, loflar-eu, durlar-eu, haeq khoer teu khawf yadeuv nya. Nar, mirtsaq-anr hawngae aqcawq heulof-aer heulof-aer aer ngaeq, heulof haw heulof ja-eu, naef saqdaq murjur jurlar-eu, iqbax-anr guirdeuv yadeuv mae. Iqbax-anr guirdeuv yadeuv mae aer sher. Armyan keuvni yadeuv-aq, maqshir tiqzir yadeuv mae de. Teumirnae aqdui Yeqsur-euq guirzaq pyeuf-a. Yeqsur-euq guirzaq pyeuf-awr nae saflar paw guirdeuv yadeuv-aq, haeq heu mae. Iqbax-anr deuv ghaq-eu laer laejae-eu tsawrshawr saflar paw guirdeuv deuv de. Teumirnae uqshoe aer-eu lof-aer dzaqnyawq dawrnyawq haw-eu, ngaeqhaw tmrhaw pyeuf haw-eu teu yawawq awq-aer tiqpov taef-aer ghaqler ma laer maqya noeq-a. Naef saqdaq khoer yur-anr nae parlar-eu mirnae arlawq. Ok, haegar lafov paw heu arcuiv ir jir ma arlawq. Nawr Kali-euq lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, tiv aqjeq nga. Nawr Miqyaer-euq cawq, Miqyaer-euq zaq hawr-eu Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Nyir, nawr-aq Kali-euq danzar hawr-eu Miqyaer-euq pirma mae. Smr, nawr-aq bimr shawr ghaq-awr daefluf-eu uqtaf, iqbax bi pyaeq-eu tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq mae. Oe, Miqyaer nawq-anr hageuf-awr, nawr Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler ghaq-euq mae. Ngar, nawr-aq marbyawf maqbaw-eu-aer iqbax taqkhar maqza-eu tsawrshawr tiq ghaq mae. Kov, nawr Yeqsur naeq-aer shir-awr bi bafpanq-awr ghofdaef lar-euq Yeqsur-euq zaqlanr mae. Shif, nawr Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq za-awr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Maqkuv deuvma 1 deuvzaq 11 Miqyaer Yeqsur aernaeq-eu khoer-aq, aqdui-anr aernaeq laf-eu jeq khawf pyeuf mae de. Aqjeq laer aer nga laer, nawr-aq ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaqyo ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir duidui ma. De Miqyaer nawq-anr heudawq aernaeq laf luf mae de. Nawr-aq ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaq ma. Ngar nawq-anr nuikhanr shir duidui ma. Ngaq-anr maeqnaeq aer caw sher. Ngar Miqyaer zawr gaq-eu Miqyaer-euq zaq ma. Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu tiq ghaq ma. Maqngeur nar, haiq laer lavyaef ma. Ngar Miqyaer zawr gaq-awr, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq ma laer sher. Ngar Miqyaer zawr gaq-awr, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq ma laer smr jeq de. Tiqkawv lof tiqpov paer ma tiq nyiq smr. Ngar Miqyaer zawr gaq-awr, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq ma. Tiqpov siq. Ngar Miqyaer zawr gaq-awr, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq ma. Ngar Miqyaer zawr gaq-awr, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq ma. Nawr teulof jan ma laq? Hae, Miqyaer aqdui-anr arnavni lavpoeq naeqlaf nya. Guiqlanq ma tiq ghaq aqmeq laer aernaeq laf-eu. Ngar beu yawqghaq yawq khawf ghovshaw ma laer dur ma-aer. Nawr poeqlar maeq de, ngar poeqlar ma-aer jeq. Miqyaer ngaq-euq daefzir lavpoeq naeqlaf-euq mae. Tiqpov par aer ma, uqshoe aqjeq laer aer le laer. Ngar Miqyaer zawr gaq-awr, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq ma. Teumirnae nawr maqpoeq nya laer tiqpawf-iq taqnoeq. Teu jaqmyawf-a. Jaqmyawf-anr taqjan. Yawtsaq yawdawr jan. Miqyaer-euq dawq-anr jan. Mirtsaq nawq-anr aerlar gar taqjan. Naef saqdaq nawq-anr arpoeq lavtiq lar gar, nawr maqpoeq-a laer aer gar lar gar taqjan. Miqyaer nawr yawpoeq mae laer aer gar jan. Aqmeq. Nar Miqyaer nawr yawpoeq mae laer aer-eu-aq haeq heu mae. Nawr-aq ngar zawr gaq-awr ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma. Nawq-euq Arcar paw jawr-eu ghaq-anr aernaeq sher, nawr-aq Miqyaer zawr gaq-awr, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq mae. Khoerjeq nawq armar paw-eu jawrghaq nawq-anr haw jawr nga aqyawf-anr maqaer naeqlaf nga. Armar paw jawrghaq jir aernaeq nar. Aqmeq. Khoerjeq ardanq bae-awr nae nawr yawqha yawqha aernaeq-aq, jan-eu jeq-aq yagaq-eu mirnae janlar. Yagaq-eu khoer-aq Miqyaer-euq dawq yagaq-eu mirnae. Jan nar Miqyaer-euq baoq yamawr mae. Aqmeq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr mae. Nawq-anr nae danqbae-awr nae nawr jan-awq. Nawr-aq Miqyaer zawr gaq-awr Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq ma. Aqmeq. Nar nawr taef-aer hageuf-eu taef-aer maqngeur-eu, nawr siqnya-eu tsawrhaq-anr aernaeq ler-awq. Heu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf mae de heu de. Nawr ghaq bif-eu aqjox-aer bif paq nga laer maqsiq nya nar heudawq ngaeqnaeq-awq. Bur-or, nawr-aq Miqyaer zawr gaq-awr Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq mae de. Aqli-or, nawr-aq Miqyaer zawr gaq-awr Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq mae de. Aqmeq. De teumirnae dawq ngaeq ghae naeq-awq. Nar, Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Miqyaer ngaq-anr nuikhanr shir mae. Ngar Miqyaer zaq ma, Miqyaer zaq ma laer aernar, tsawrshawr ma laer aerkhawf ni aqyawf tiqdawq pyeuf-eu mae. Arlawq, ngar tsawrshawr ma, Miqyaer-euq zaq ma. Teumirnae, de khoerjeq ardanq bae-awr nae yawqhar yawqha dawq ngaeq ghae naeq-awq. Yawqhar yawqha taef-aer maqngeur, aqcawq-anr dawq ngaeq ghae naeq-awq. Haeqnymr tiqkawv lof turkeuv. ทดสอบ ไมค์ สาม อันโด ไมค์ สาม ทีนี้ช่วยเอาก็สิ ทดสอบ ทดสอบ Guiqlanq yawdzanr arnav muiq-eu nga. Ngaq lof-aer doe-eu gar kakhof baqgar maqnga, maqpar shanq ma. Myavbaef pyeuf nymr ngar mawrnya. Haeqnymr tiqpov par car ma de teu aqdir aqmar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr noeqpoeq-awq, noeqmuiq-awq. Nar, yawshawr saflar ghoe-awr nae Aqda Miqyaer nawq-anr aernaeq laf-eu tersar-anr narhaq haw de. Nawq-anr tsaqtsov-awr nae nawq-anr aernaeq luf mae. Nawr-aq, ngar zawr gaq-eu, ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma. Nawr narhaq sher, nawq-anr bi gaq lar-awq. Aqyawf nawq-anr ngaeqnaeq laf luf mae. Tiqpov par car ma. Guiqlanq yawdzanr arnav muiq-eu nga. Ngaq lof-aer doe-eu gar kakhof banq-eu gar maqnga, maqpar can ma. Myavbaef pyeuf nymr ngar mawrnya. Guiqlanq shar ma, myavnuiv nuiv taef-a. Aqda-or, nawr nawq-euq yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae aqyawf ghaq-anr aqyawf maeqlanq ka naeq-awq. Nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf ngaeqnaeq-eu dawq-anr aqyawf ghaq aqyawf bi gaq nya lawr. Nawr ngaq ha-anr ngaeqnaeq laf luf mae. Ngaq ha-anr ngaeqnaeq laf luf mir-a. Nawr-aq, ngar zawr gaq-awr ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma. Nawr-aq, ngar zawr gaq-awr ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma. Nawr-aq, ngar zawr gaq-awr ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma. Teumirnae, ngaq-euq daefzir-aq maqpoeq nya laer noeq-eu nuinoeq teu, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae tseuvdzaeq ma. Dov-ir, nuinoeq teu taqpar ghofkhof lar. Haleluya! Yeqsur tsawrmyanr uqmov aqyawf ghaq-anr aqyawf, ngar Miqyaer-euq zaq ma. Ngar tsawrshawr ma. Ngar yawzif ma. Ngar yawpoeq ma. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer ngaq-anr aqyawf zaq laer sawr naeqlaf-awr, ngaq-anr poeq-eu zaqmiq zaqyo, poeq-eu Miqyaer-euq zaq laer sawr naeqlaf-eu mae. Miqyaer ngaq-anr nuikhanr shir mae. Miqyaer ngaq-anr nuikhanr shir mae. Ngeur mae de. Nawq-anr gaqlar mya laq? Miqyaer nawq-anr aernaeq laf luf mae. Nawr-aq, ngar zawr gaq-awr ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma. Aqcawq aer gar taq narhaq, mirtsaq aerlar gar taq narhaq, Miqyaer nawq-anr aernaeq laf luf mae. Nawr-aq, ngar zawr gaq-awr ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma. Nuinyir nyir-eu jeq dov-ir, ghawqshaq-aer ghae-eu jeq dov-ir, maqpoeq maqlawq nya laer noeq-eu jeq dov-ir, ngaq-anr arpoeq maqbaw nya laer noeq-eu jeq dov-ir. Haleluya! Or, Aqda-or, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-euq baoq joeqshmr le-awr nae, saflar shawrlar jir-euq mirnae, tsawrshawr pyeuflar-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, ardanq bae-awr nae, ngaq ha-euq nuinoeq nuima khawf, ngaq ha-euq daefjeq daefkawv khawf, nawr lavmuiq naeqlaf luf-eu mirnae, lavpar naeqlaf luf-eu mirnae, lavshawr naeqlaf luf-eu mirnae, nawr lavzif naeqlaf luf-eu mirnae, guiqlanq huiqma de. Aqyawf ghaq-anr, aqyawf ghaq-anr aqyawf tsawroer ghaq-anr nawq-anr nae tafsaef-awr, tsawrshuif ghaq dzoeqlarni, aqjuq-anr nae arlu pyeuflar-eu metamorphosis, dunamis, dunamis khoer hmq, or, dynamo yawmuiq jeq mr-eu baoq, dynamite yawdoer jeq-anr ghaqler-eu baoq, ghofdaef lar-eu baoq, ngaq ha zaghaq-euq ma, ngar zaghaq-euq ma, ngar zaghaq-euq ma laer, aqyawf ghaq aqyawf nuima lafkhoer yawduq bibaw-anr nae, nawq-euq lafkhoer yawduq bibaw dzaeqlar lawr. Haleluya, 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 haleluya. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae nuinyir nyir-eu jeq tseuvdzae, ghawqshaq ghae jeq tseuvdzae, maqpoeq nya laer noeq jeq tseuvdzae, byov-ir, guir byov jir. Yeqsur tsawrmyanr uqmov uqdzanr larghanr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni, haleluya. Nawq-euq baoq joeqshmr le-awr nawr toeqciv naeq-awr bimuiq lar-awq, bipar lar-awq, uqdzanr larghanr nae aqkuir paeqzaq-anr keuvni, lafnyir keuvni, nawq-euq baoq nae toeqciv naeq-awq. Nawr lavshuif naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Nawr lavmuiq naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Nawr lavpar naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Nawr lavzif naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Daq-awr aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-euq dawq-euq baoq nae, ghofdaef lar-eu baoq nae, yawshawr saflar-eu baoq nae, Miqyaer-euq baoq nae, lavmuiq naeqlaf, lavpar naeqlaf, lavshawr naeqlaf, lavzif naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma de. Nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf dawq ngae naeq-awq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf, nawr-aq ngar sawr gaq-awr ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma. Nawr-aq ngar sawr gaq-awr ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma. Dzeurlaf jeq bi dzeur-ir-awq. Arnav jawf arnav doer, arnav cawv arnav ghae-eu iqbax pyeuf-eu khawf, arnav jawf arnav ghae-eu jeq khawfni dzeur-eu jeq bi dzeur-ir-awr nae, yawshuif shuif-aer, yawshawr shawr-aer, yawmuiq muiq-aer, yawzif zif-aer, nawr daef davlef nya mae. Nawq-euq lafkhoer jawr-eu yawshawr saflar nawq-anr cawba naeqlaf luf mae. Nawq-euq lafkhoer jawr-eu ghaq lafnyir paw jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq mae. Nawq-euq lafkhoer jawr-eu Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav poq ghaq luf-eu naef sanqpaq navmaqtser ghaq anr dzaeq-awq. Ghaqler-eu ghaq pyeuf mae. Nawr ghaqler nyalar-euq mae. Nawr ghaqler nyalar-euq mae. Nawr yawshaef bya nyalar-euq mae. Saqtsaq dzaq-eu saqdeuq pyeuf nyalar-euq mae. Miqyaer nae bizanq, Miqyaer nae bizanq. Nawr-aq tsawroer maqpar ngeur mae. Tsawrshuif pyeuflar mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, yawoer dawqtawvluf byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae. Saflar nae dzoeqlar-awq. Shiqshaq nae maqngeur. Shiqshaq nuikhanr nae maqngeur. Saflar nae, Miqyaer-euq danq nae, yawshawr saflar ghoe nae daefnya lar-awq. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, yawshawr saflar nae dawqpae tae-eu jeq, ngaq ha yawqghaq navluf khoertav bijav naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Laqkhaq taef-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. Miqyaer gar mr danqbae le mae de. Arlawr, haeq nymq mr gar hawq dzaq-ir-awr nae par ghoflar taef-a. Arlawr, irnov saqlor arlan par maeqlar mae. Arlawr de.